Sile kan caan a tlin cang caah khan kan ṭhutnak zong van i siamrem hna usilaw Bawipa thangṭhatnak pek ding in kan thinlung kan ruahnak dihlak i timtuah hna usi ti kha hmasa bik ah sawm kan duh hna. Tuni caan ah caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Bawipa thangṭhat dingah rak chuakmi fanu fapa dihlak Bawipa nih a thar thluachuah in pe ko hna seh. Tuni caan zong kum khat voikhat kan hman tawnmi ECBC Nubu Sunday hmang kho dingin Bawipa nih caan ṭha caan duhnung a kan sersiam piak caah hin kan i lawm tuk hringhran. Tuni caan ah ECBC nu hna hmangin Bawipa nih talent a kan pek ciomi hmangin Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Thinlung timhtuahnak he thlacamnak te he Bawipa nih zeidah ka caah chim a ka duhmi a si timi ruat bu tein khan i timtuah hna usi ti kha kan sawm hna le kan falte prayer worship kha hmunhma vun la u law cathiang ka rel lai i ka rel dih tikah khan Pi Zingkhun nih khan thla kan campiak te lai. Kan caan kha ai thlengmi a um lai lo. Thawhlawm thlacam Pi Far Hlei Sung timi kha kan palh sual caah khan Pi Ngun Siang ti ding kha Pi Far Hlei Sung in khan zan he khan kan van caw sual caah khan khate kha ai thleng khate lawng kha si ko lai i kanmah le kan caan zawn te ah khan i duada lo tein khan vikvak tein caan la cio hna usih ti kha kan sawm hna. Ka van dir ti lai lo i thawhlawm thawhlawm kholh lai te tu ah khan ka van dir ṭhan te lai. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu a lung ai lawm. A mi vialte hna, Bawipa cu ṭih tuah u. Amah a ṭihmi nih cun an herhmi thil vialte kha an hmuh. Chiandeih hmanh hi rawl hmu loin a um, an um tawn i rawlṭam in an vak tawn. Sihmanhsehlaw Bawipa nawl a zul mi cu zeihmanh an baumi a um bal lo. Kan zapi thlacam hna sih. Dawtnak velngeihnak he lam kan hruai nifatin kan nunnak ah Bawipa lam kan hruai a kan zohkhenh peng tu kan kan biakmi kan Pathian tu zan lei tu chun caan ah Bawipa hmaisa bik na min thangṭhat in um ko seh. Tuzing caan kan khawmhnak hna zong Bawipa nangmah kut thiang chungah kan in chanh. Kan hram thawk ah Bawipa nang nih lam kan hruai law Bawipa caan kan lak chung vialte ah Bawipa hnahnawh vansannak zeihmanh um lo tein Bawipa nangmah nih kan caan cu Bawipa hong kan uk law Bawipa cun caan duhnung caan ṭha caan sunglawi a can khawh nakhnga zong Bawipa kan in nawl. Bawipa cu lawng si lo Bawipa tu chun ah Bawipa na thawngṭha bia siseh na hla thiang siseh Bawipa a phun kip in kan theih kan ngaih laimi cungah Bawipa nangmah na thiang thlarau rianṭuannak kha Bawipa kan cungah pakhat cio caah Bawipa ṭhathnem santlaimi a si khawh nak lai Bawipa nang nih kan umpi lam kan hruai ko. Kan caan a tangmi vialte hna cu Bawipa na kut thiang chung kan ap. Khamhtu Jesuh Khrih na min lawng bochan na sin a lunglawm in thla ka cam Bawipa Pathian. Tu caan cu worship in kan rak ot colh ko hna lai i kan zapi tein kan dir ding kan sawm hna. Ka thlarau ngai tuah vancungmi hla sak hna, vawlei. Nihin kan phak bal lomi nithar caan thar chungah nunnak damnak he lam a kan hruaitu le hi vialte minung hmunkhat ah amah thangṭhat awkah pumkhawm in a caan a kan sersiam piaktu kan biakmi kan Pathian a hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Mipi vialte hna Bawipa a daw i a tlaihchan i amah thangṭhat awkah rak rami vialte, hika rak rami vialte, fanu fapa vialte si u, online ah kan hrawmpitu kan member lamnai lamhlan vialte Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Thlaza kan in campiak ve hna. Bawipa pumhkhawmhnak ah hin thazaang ṭhawng chin lengmang ko hna seh. Kan hnu zarh ah khual ka tlawng i Khrihfabu pakhat ah kai pum i ka van in ngai ngai hna. UBC lei i biakinn kan neih lo lio i kan rak i pumh hna kha ka mitthlam ah cuang. Biakinn an hlannak te kan i pum i khi hnulei tuanbia kha ka van ngai ngai. Hika hin lam neih te ah minute 5 10 motor monghnak ah hmunhma ṭha Pathian nih a kan pek i damnak a kan pek ahcun zarhpini ah hin a zungzal in amah thangṭhat tu bantuk hin karhlang lengmang ko hna si ti te zong kha hika hin sawm ka van in duh hna. Tuzing hi voi dangnak le sunglawi khun kan nubu kan chairman nih a chim bantukin kum khat ah voi khat te lawng kan hmanmi nubu ECBC nubu Sunday a si caah sunglawi tuk. Kan nu le thlan rem lai hika i thlan rem lai hrim he ngei um taktak si. An uniform khi va zoh hna la ni dawh tuk ning te, nungak lawng te an lo. Kan nu le hna kan hruaitu nan zapi te cungah kan i lawm. Bawipa nih a ram kauhnak ah thlawn chuah hna seh, lam in hruai hna seh. Nan caan hman lai zong kan i ngaih tuk ti te kha hika zawn te hin lunglawmhnak chim pah kan van duhmi a si. Zeihlan cem te ah donnak kan van tuah ta lai i kal kho rua lo. Donnak kan van tuah ta lai i pakhatnak cem ah hika hin Kentucky lei in hika hmun te hika kan khua te ah kan Khrihfabu te ah khuasa ding in a rak rami chungkhar kha ka van i lo hna lai ah nan dir peng lai. A donghnak ah Khrihfabu nih donnak zapei bengnak kan rak nei te hna lai. Hikan Pu Van Lian Van Lian Thawng le Pi Mang Hlawn Cuai te chungkhar kha zaangfahnak tein Khrih min in nan tonak tein van dir ding ka van in sawm ta hna. E hika lei te nan si, van dir ko rih law. Ni hi Kentucky in hika kan Khrihfabu ah hmunkhat te ah khuasa ding in rak i ṭhialmi an si. Smith pi anu te a fale an si i hika hmun te khuasa ding an si. Kan i lawm tuk. Kan chiat kan ṭhatnak ah hika hin khua kan sa ṭi hna lai, lai kan rel ṭi hna lai. Bawipa nih tam chin in thlaw in chuah hna seh ti te kha ka ka thlaza zong kan van in campiak hna. Pahnihnak ah Robin pa seh, ka hin Robin pa zong Indiana in kan khua te ah a kan tlawng i hika tein kan khua ah caan zeimawzat khuasa ding in a kan tlawn lio si i Robin pa na mit hmai zong kan in hmuh, kan i lawm taktak. Bawipa nih nai tinhmi ah thlawn chuah seh pi ko seh. Khrihfabu nih thla kan in campi ve ti te kha chim ka van duhmi si. Cuko cun ka zawn hin ka pi Marcy pi kha sang nawn in van dir nek. E Marcy pi he ani he an hnulei zong kha van hoih pa ko. Reverend Dr. Sidu kam a nupi a nau kha si. Hika hin naite kha Kawlram lei in a rak ra ve mi si i atu he khoika hmunhma thla um ṭhuttonak khuasaknak ah a rem la tiah hong kan cuanh lio si rua ka ti. E tite hin khualtlawnnak ah na kan pumpi kan i lawm tuk. Bawipa nih lunun ngandamnak chansaunak in pe ko seh ti te kha Khrihfabu leng kan van chim. Cu hnu ah nizan ah puai sunglawi kan tuah in a tangmi ai pummi vialte ka zaangfahnak tein Khrih min tein kan chim lomi hna paoh van dir dih. Marian te chungkhar zong khan van kan dir piak ko nizan ah ka zawn hin kha. Cu si le Khrihfabu nih kan i lawm tuk tinak ah kan zape beng ta seh. Kan i lawm tuk, nan to kho. Nan rat le ah Bawipa nih lam an hruai hna bantukin nan kir lei zongah in hruai ko hna seh. Khrihfabu in thla kan in campi hna. Atu ah kan van hmuhmi hmanthlak te khi vawlei a si bantukin hi vawlei kan kalnak ah ngaihchiatnak kan ton chel, lunglawmhnak kan ton chel a si i tutan zarh chungah Pu Bawi Biak Samuel pi a ṭa nih hi vawlei nunnak in a kan ṭhentak lio zongah hika hin Khrihfabu nih tampi in siseh hika hin ngaihchiatpinak kan i hrawm tantakmi chungkhar vialte zong Bawipa nih an hnemh hna timi kan hmuh caah kan i lawm tuk. Bawipa nih hi pinlei zongah ruahchannak thar in pe lengmang ko hna seh. Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna ti te kha ka tein Khrihfabu ai zong chim ṭhan kan van duh. Khi hmanthlak kan van hmuhmi te khan i daw taktak. E ni zan ah sunglawi taktak in kan mino hna Pa Van Dawt Ceu siseh, Siama Van Chin Tial a thiangmi ṭhitumnak sunglawi tein kan tuah i biakinn kan khat taktak. Hika bantukin ṭhitumnak kan tuahpiaktu chungkhar thar a dirhmi Siama Ṭial Ṭial le Pa Dawt Cung zong kan i lawm tuk. An van pha kho maw tu he? An pha kho ruah lo te. E an pha kho van kan dir piak ta ra se zape beng that ta se. Siavan chinchin le pa kha e kha kan zape beng ta se. Kan i lawm tuk. Bawipa nih a nuammi chungkhar ah in ser ko hna seh. Model bak din se kan i lawm tuk hringhran ti te kha chim kan van duhmi si. Tuzing ah kan hmuhmi pangpar dawh taktak ah hika zawn hin kan van hmuhmi hi hika hin Pu Van Thang le Pi Ngun Zidim Par i an fa Van Ceu Lian kum kua tlinnak siseh, Pu Tial Cung Nung le Pi Ngun Zamawi an fapa Roland Cung kum hleng a tlinnak ah lunglawmhnak chuahcam lunglawmhnak an hlutmi si i pechantu nan cungah kan i lawm. Bawipa nih let in thluachuahnak in pe hna seh ti te kha lunglawmhnak chim kan van duhmi si. Atu hmanthlak nan van hmuhmi te khi April thla nikua hmai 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 thla si cang te. E khi ah khin thawhṭhan sunglawi Pathian nih nikhua caan ṭha kan pe seh law tuzan le hin kan upa hna nih an ceih lai thawhṭhan zeitin thla kan hman lai timi an ceih lai i thawhṭhan sunglawi zong Bawipa nih a nundam tein caan kan hmanpi seh, thinlung timhtuahnak zong nei hna sih. Khrihfa bu kan kalnak ah Khrihfa zumtu kan caah cun thawhṭhan a sunglawi tuk, damte kan phak khawh nak ding cah thla zong cam hna si ti te kha chim ka van duhmi a si. Hmaithla chung thotho April ni nga ni sarih khi kan rak thanh tawnmi Khrihfabu ningpi hika Khrihfa hika biakinn chungah rawl thlacamnak nithum chung ni nga ni sarih nithum ni zan in zarhti ni zan tiang Khrihfabu thlacamnak kha tuah ding kan si. Kan pastor nih a kan hruai lai caah atu te hin nan rianṭuannak kongkau zongah siseh khon la duhmi ti nan um si ahcun rak la chung law hi nikhua caan zong Bawipa nih tluang tein a kan phanhter i kan Khrihfabu ah khuaruahhar in thlarau ai phuan i pakhat a fa bik in a ngan bik tiang nunnuamhnak amah ai lawmmi kan si khawhnak ding caah thla cam chung hna si ti te zong kha hika hin rak thanh chung kan van in duhmi hna si. Hmailei hi Pathian nih caan ṭha kan pek si ahcun hmaizarh cawn nili ni zingka in upa pali le kan pastor CBC USABT meeting Indiana a kal ding kan si i Khrihfabu nih thla zong rak kan campiak u dam le lawm te kan kal i kan meeting zong a tluan i dam le lawm tein zarhteni zan ah kan hong phak khawh nak ding ca Khrihfabu zong thlacam kan van in cahmi hna si. E atu kan van hmuhmi te khi April ni khat zarhteni ah kum dang ah kan tuah bal lomi Khrihfabu consultation pakhat le pakhat i ceihmainak kan kan Khrihfabu ah kan community ah zeitin thla kan ṭhan lai, zeitin thla kan ṭhancho lai, fim kan i chim la timi ceihmainak tukum ca nei ding kan si i cathluan chuahnak in siseh Khrihfabu vialte sawm nan si, department vialte khal sawm nan si, khuanu khuapa vialte sawm nan si. Kan biakinn ah zeitin thla kan ṭhancho la timi ceihmai a si lai caah khi ni te zong khi nan calendar ah rak i chiah cio ding in kan van in sawm hna. Tuzan hi kan nu le hruainak in pumnak a um ṭhan lai caah fanu fapa vialte hna Bawipa thangṭhatnak ah phanh khawh i zuam lengmang ko hna si ti te zong kha ka hin kan van in duh ṭhan hna. A donghnak te kan bulletin kha van zoh u law kan Khrihfabu Pathian a ṭha pumkhawm ah biang khat tein kan i pum. Kan pekchanhnak ah thong 30 le thong li leng la kan hnuzar kan pekmi kha zoh hmanh u. Zeitluk in thla Pathian nan in lawmh i pekchanh nunnak kar nan hlan timi kha chim khawh a si. Hi pin lei zongah a cheuhra cheukhat in siseh, lawmthaw in siseh, pumkhawmhnak ah a ṭang zungzalmi amalai kar hlang chin lengmang mi fanu fapa amah sunparnak langhter zungzalmi ah Bawipa nih kan canter ko seh tiah tuzing ka thawngthanhnak hi ka dihter. Nan zapi Bawipa a thar in thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kan zapi te kan dir lai. Kan peh lai i tuchun caan ah nauchuak thlacampiak ding Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi kan fanu Abigail Par Tha Iang thlacampiaknak caan si lai i cu thlacampiaknak hlan deuh te ah kan sak tawnmi hla nambat 395 kha kan sa lai i cu caang khatnak le caang linak kan sak lai i caang linak kan sak lio te ah nu le pa a simi Pu Hmun Cung Lian le Pi Biak Vel Sung nih nan fapa nan fanu Abigail Par Tha Iang pulpit cungah nan rak kaipinak lai Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kan zapi in dir hna usih. Bawi tuukhal bangin kan hruai, nangmah zohkhenhnak kan herh. Ram no nak ah kan ṭhawnter tuah, himnak ah tuukawng kan pe. Min-sung Jesuh, min-sung Jesuh, na hmun kha na kan dawm cang. Min-sung Jesuh, min-sung Jesuh, na kan na kan zungzal. Ngakchia sem kan si ka te na velngeihnak kan kawlter. Nangmah lawngmi khamtu na si, dawtnak in kan lungtlinter. Min-sung Jesuh, min-sung Jesuh, na kan dawt i kan kawlrel. Min-sung Jesuh, min-sung Jesuh, na kan dawt i kan dawt. Baibal ca kan rel lai. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuahnak a kan pekmi an si. Mipa nih a no lioah a ngeihmi fapa hna cu ralkap kut chung cantiang bantuk an si. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan zong nangmah nih na kan dawt vel na kan nei i ECBC Khrihfabu Matthla zarhthumnak tiang kar na kan hlanpi caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Tuchun tuni caan zongah kan Khrihfabu na kan dawt, innchungkhar na kan dawt i hika Pu Hmun Cung Lian le Pi Biak Vel Sung zong nangmah nih rosung na pek hna i cu rosung Abigail Par Tha Iang thlacampiak khawh dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Hi kan fanu hi maw Bawipa a fakhatnak te a si. Nangmah nih na dawt hna, vel na neih hna i hi a nupa chung a um lio caan ah thlakua thlahra siasiamah te sibawi te ai thlopbulnak zongah lam na hruai i lunglawm thanuam te le kut ka tlamtling tein dam tein maw Bawipa na chuahter caah kan i lawm na min thangṭha si ko seh. Cu ve bantukin maw Bawipa hi kan fanu nu le pa nih hi na biakinn thiang ah ap in maw Bawipa thlacam piak khawhnak caan ṭha nu le pa siseh kan fanu maw Bawipa caan ṭha na kan pek ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat fawn. Maw Bawipa cu hlan chung a hruaitu hna a kilvengtu hna thluachuah a petu hna nangmah na si bantukin a chuah rin maw Bawipa nun lam thluan ah na thiang thlarau thiang an umpi law kilveng law ngandamnak thluachuahnak pe law fimnak thluachuahnak pe law taksa thinlung thlarau in a ṭhangmi thluachuahnak a hmu khomi fanu si khawhnak hnga caah thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin ni nikhat khat ah maw Bawipa a kum in zulh in siang a kai tik zongah maw Bawipa siang kainak ah nangmah nih lam hruai law fimnak thiamnak pe law a tik le cu caan ah degree sangpi zong a mui nu le pa caah siseh miphun selaw rualchan caah siseh maw Bawipa bochanmi fanu si khawhnak hnga a caah thla kan campiak ṭhan. Maw Bawipa nu le pa nih hi ngakchia an zohkhenhnak dingah maw Bawipa hi protector an si provider zong maw Bawipa an si khawhnak hnga zong nangmah nih lam hruai hna law an ṭuan kawlhawlnak ah siseh an khuasak tuntuknak an tuaktannak vialte ah nangmah nih hlawhtlinnak pe hna law thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan cam. Nu le pa zong maw Bawipa tuni tiang damnak lawmhnak hnangamnak na pek hna bantukin hmailei zongah maw Bawipa thluachuahnak pe zungzal ko hna tiin thla kan campiak ṭhan. Cu ve bantukin kan Khrihfabu zong na kan dawt i hi bantuk tein nauchuak thar member maw Bawipa na kan pekmi hi ECBC Khrihfabu nih sunglawi tein maw Bawipa kan don i maw Bawipa hi member ah maw Bawipa a luh bantukin nangmah sinah maw Bawipa tik le cu caan ah nangmah dawtnak a thei i nangmah sinah maw Bawipa kar hlangmi fanu si khawhnak hnga zong a nunnak na kut cungah kan ap ṭhan. Maw Bawipa nu le pa zong nangmah nih na dawt hna vel na neih hna. Maw Bawipa hmailei an ṭuan kawlhawlnak zongah thluachuahnak pe zungzal ko hna tiin thla kan campiak hna. Tuchun caan ah maw Bawipa hi kan fanu Abigail Par Thei Iang siseh nu le pa an nunnak na kut cungah ap buin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Si ahcun lawmhpinak ah zapei peknak in lawmhpi hna usih. Tuchun ni ah bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik ah min thangṭhat si ko seh. Bulletin ah khan biatawi chim ti si le zeidang chim si loin caan nan rak ka pek ding ah khan nubu hna kan cawlcanghnak tete le Khrihfabu nih nan kan domhtlaihnak kong tete kha chim dingin rak chimmi ka si caah kha kong te kha ka hngalh khawh tawk tein van chim te ka van chim ve lai. A tawi khawh chung in chim ka van i zuam lai. Ka chim tik zongah khin a caan ahcun pumpak min te zong khi a van i tel kho men tawn. Cu bantuk lio ahcun a ruah cia ning ka thiamnak ding kha Bawi Khrih min kan nawl hna. Hi bantuk in Khrihfabu nih na kan dawt, hruaitu zong nih kan pale zong nih na kan zaangfah i kan nu le thazaang la ve hna seh tiah kum khat voi khat te nu ECBC nubu sendai te nan rak kan pek nak cungah kan i lawm. Kum zeimawzat chung te zong Bawipa lamhruainak thawng kan kal. Tuchun ni zongah thazaang lak ve dingin hmun le hma na kan peknak cungah caan na neitu kan pale le Khrihfabu nan cungah kan i lawm tuk ti te kha a hmasa te van langhter ka duh. Kei thonghnih pahra ah hika hmun a rak phanmi ka si. Thonghnih 11 ah nubu cawlcanghnak hi a rak i telmi ka si. Thonghnih 11 hlan kha nubu cawlcanghnak khi kai fian ve lo caah thonghnih 11 hnu i nubu kan cawlcanghnak te kha a tawi khawh chungin tlawmpal tein van langhter ta ka duh. Kum thonghnih a kum cia ka thei lo. Hi bantukin niruk ni thlacamnak te hi nu hna hruainak in rak thok a si i a kan thokpitu hi Pi Tial Cin a rak si. Biakinn zong kan rak ngei lo. UBC i kan rak i pum lio a si i cuka hmun te cun an rak kan thokpi. Natin nu kha motor mong kho zong kan rak um lo, kan pale zong nih a kan chiah thlah khawh lo tuk tikah caan zeimawzat te kha kan rak kal hnu ah inn ah i ṭhial u si kan ti i inn ah kan rak i ṭhial. Nubu thlacamnak tiin a rak kal peng nain tuchun ni ahcun Bawipa nih a kan zaangfah i Khrihfabu thlacamnak tein hmunhma a kan kauhpiak caah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. A pahnihnak ah chim langhter ka van duh ṭhanmi cu nu hna nih hin zeitluk in dah biakinn kan rak duh ve timi te kha van langhter ta ka duh. Biakinn kan rak nei lo. Pumhnak zongah lam a rak hla, a rak har. Mithi kan neih hmanh ah khan ruakhumhnak hmun le hma te hna kan rak ngei lo. Kan lung a rak fak tuk ve. A kan si khawh chungin thla kan rak cam ve. Cu lio te ahcun biakinn caah hin zeiti tel kan tuah kho ve hnga maw tiah nubu kha khua kan rak ruat. Cu khua kan rak ruahnak te ah khan minung le kan tlawm tuk fan kawl awk kha kan thiam fawn lo i miss kan i zuam lai kan rak ti. Nubu ruahnak hruainak in miss kan i zuam lai cu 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 fan kan kawl lai kan hmuhmi paoh biakinn saknak ah kan hman ve lai kan rak ti le ni ni ti ah kan mino zong tlawmpal te ca kan duhmi hna cu kan nu le nih zeitluk in dah biakinn an rak duh ve le an rak ṭan ve timi te kha kan bia zong kha rak kan ngaihpiak ve u law biakinn nan hmuh fa ti ah hin Bawipa ṭhatnak te kha nan relnak hnga le hi biakinn hi Bawipa dawtnak ruat bu tein na kan hmanpiaknak hnga zong biacah chih kan duh hna. Zeicahtiah ahcun mithi kan ngeih hmanh ah ruak humnak hmunhma hmanh kan rak nei lo. Cu lio ahcun mit kan rak i zuam i kan hawinu pakhat le bang nih cun Van Hnem nu mit zuam hi ka ṭih tuk ka ngaih lah tuk na na tein ana a si caah biakinn kan duh ve caah kai zuam lai ka ti ko. Hihi ka ngaih lah tuk ve caah hi lio ah hin cun zaw ning law sizung ah um ning law ti bak ka duh ti kha a rak ti bal. Cucu kam khat in cun nih chuak ke a lo na tein zeitluk in dah biakinn kan rak duh le fan kawl ning zong kan rak thiam ve lo kan rak cawlcanghnak te kha ka van langhter duh. Hi biakinn nan hmuh fa ti hin zeitluk in dah Bawipa a ṭhat i kan nu le kan pa hna nih biakinn kan rak neih lo i zeitluk in dah biakinn caah an rak i pek ve le nun an rak thap ve timi te kha kan mino zong nih kan theihpiak law a ra laimi ah biakinn nan hmuh fate Bawipa ṭihzahnak te he Bawipa dawtnak ruat bu te he hi biakinn hi kan hmanpiak hram u ti te zong kha biahlei te cah ta kan duh hna. Kan nan nu le hi fan tampi kan kawl. Fangṭhuam kholhnak in kum khat ah voili fan kan kawl. Fangṭhuam hi thafa te kan kholh. Nga cucun kum khat ah voikhat nubu cabawm kan kan phawt. Nubu cabawm te kha kum khat chungah nu hna kan i lawmhnak te kha kum khat voikhat in cabawm kan phawt. Cu hnu ah kum khat voikhat fan kan kawl. Ma cu hnu ah Jesuh khual te zong Jesuh khual bawm te kha kan rak vahter. Cu bantukin fan pali kan kawl. Atu caan zongah cabawm te kha kan kholh cuahmah thlacamnak te innkip kan vak. Kan in ṭawl khawh lomi hna tampi nan um mi tampi nih innka na kan on kutka kaupi na kan on nan kut tampi na kan sampiaknak cungah kan i lawm. Kan i pal khawh rih hna lomi zong nih lunglawm tein nan rak kan cohlannak kha nolh ta ka van duh. Cu bantukin fan nan kawlmi vialte te zeitindah rian nan ṭuan timi te kha biahalnak zong um lai. Cucaah kha te kha kan si khawh tawk tein van langhter ta zong ka duh. Mindat ah puai zong kha mission pakhat kan thlah kum khat ah dollar 2000 in kha mission kan thlahmi kha kan cawm. Cucun Sawmin Nong kha Bible sianginn kan kaiter. Atu hi Rengkun ah Bible siang kan kaiter. Tukum a dih ding si. MTA tukum ah khan a dih ding si. Kha kha mission kan ṭuannak si. Cucun a caan ahcun taksa i ai tei kho deuh lomi tete din le einak ruangah ai tei kho deuh lomi tete khem i ummi tete caah khan Malaysia ah siseh hi US ram caah siseh ka bantuk tete hna khan kan hman ve ti kha van langhter ta ka duh. Cucun ngaihchiatnak kan ton caan ah a zungzal te hin zun ngeih par te hi kan tuah ve ka ti te khan nihin ni nan pekmi vialte kha kan hman. Cucun a dangdang tete ah khin a caan ahcun minung kan si i damlo zawtfah caan zong innchungkhar kan ton caan ah kha bantuk te zong ah khan kan si khawh tawk te chungkhar sinah kan fangṭhuam te maw kutput chawva te he maw kha tete khan kan kal ve. Kan fan kawlmi vialte kha nan pekmi vialte kha a kalnak te kha van langhter ta ka duh. Damlo i zawtfah i lung a dong ngaimi sizung ummi hna sin zongah kutput te he khan tete khan rian kan ṭuan ve. Kha tete kha nihin ni i fan kan kawlmi vialte kha kan rianṭuannak a si timi te kha van langhter ta ka duh. A hlan deuh ah kan rianṭuannak te kha van kir ṭhan ning law a hlan deuh ah cun nubu hna an rak cawlcanghnak te kha mithar a um paoh ah mithar kha thlacamnak te he a rak leng peng. Cucu caan zeimawzat kan kal hnu ah khan kan kal kan phak khawh ti kan tuah khawh ti lo caah khate kha kan van ngol. Cun nu hna nih nau ngei thar vialte kha thlacamnak te he kan rak leng peng hna. Khakha naite COVID-19 hnu khan kan i leng ngam ti lo i nau nei lennak te zong kha kan van phih. Nihin ni ah pulpit cung i pangpar ai ṭamhmi zong hi zarhchiar te nubu hna nih ṭawan kan i lakmi a si. Ti te kha van langhter ka duh. Cucu ka hei chim duhnak cu nu hna nih fan nan kawl ve ṭung i nan rianṭuannak hi zeitindah nan hman ti kha a thei lomi tampi nan um lai caah khan nu hna nih kan rianṭuannak tete le kan cawlcanghnak tete kha van langhter ta ka duh. Nihin ni ah Khrihfabu hna, innchungkhar pumpak kip hna, nanmah loin nu hi a dir kho hrimhrim lo. Nanmah nih na kan dirkamh i kannih cu a tuaktantu le a tawlreltu sawsawh lawng te kan si. Thlacamnak in siseh, chawva in siseh, tampi nan kut nan samh. Tha na kan campiak, na kan tawte na kan dawmh lam na kan hmuhsaknak cungah kan i lawm tuk. Nan dihlak cungah lunglawmhnak bia kan chim. Sau tuk chim ah khan cun nan kan rem pah lai lo caah kha vial kha siseh law, a herh a si cu a ra laimi kum vui ah kan peh ṭhan te lai. Kum kua kum hra chung nubu kan cawlcanghnak tete a kalmi kha tampi a um ko nain tam tuk van chim kha caan a sau lai caah khan mah vial kha siseh law, nan dihlak cungah kan i lawm. A rami nan dihlak Bawipa nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Lunglawmhnak tampi kan ngei. ECBC nubu kan tuan biatawi tlamtling khitkhat te na kan chimpiaktu Pi Ṭha Liang cungah siseh, hramthok thlacamnak in, nau chuak thlacamnak in caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Atu cu Pathian nih thluachuah kan pekmi kan chawva in Bawipa kan thangṭhatnak si lai i chawkholtu kan pale te le thangṭhatnak hla kan sakpiaktu ding. Oh, sorry. Nu upa nih tuni cu kan khol la, sorry bak sun ka ngaithiam mu. Nu upa kha hmai ah hong chuak u law cun hlasatu ding he Bible ca ka van rel ta la. Van ka ruat thiam mu. Nan ngeihmi thil kha zuar hna u law tangka cu mi kha ṭhen hna u. A ṭat kho lomi phaisa bawm kha i zalh u law vancung ah nan ro kha khong hna u. Khika ah cun mifir nih an fir kho hna lo i rungrul nih an ei khawh hna lo caah a zorlei an pan bal lai lo. Cun nan ro umnak ah nan lung zong a um zungzal ko lai, tiah a ti. Thawngṭha bia hi phuang ti hlah ning, Mi nih thangchiatnak donak ral a si ka ti zawn ah ka hmuhmi le ka theimi chim lo le phuan loin ka um kho lo ah har ko e. Biatak thei lo le hmuthiam lomi hna caah cun thinak ti le sivai rimchia kan nam e. Siseh khamcia fale kan chung mang bawi caah cun a sung khunmi Khrih rimhmui kan si. Bawipa rian hi ka felnak le ka tlamtlin ruang i ṭuanmi ka si lo cunglei fialmi. Tling loin ka theih i tling loin ka phuan ṭhan tuk. Mi tahnak ah ka tling fawn lo. Biatak thei lo le hmuthiam lomi hna caah cun thinak ti le sivai rimchia kan nam e. Siseh khamcia fale kan chung mang bawi caah cun a sung khunmi Khrih rimhmui kan si. Thangchiatnak le soiselnak hi ka lung ta dan si. Zumtu hmasa hna nih an tuar cang. Vawlei mi nih ka thangṭhat in ka hlor hlah hmanhseh, Bawipa nih a theih cun a za ko. Biatak thei lo le hmuthiam lomi hna caah cun thinak ti le sivai rimchia kan nam e. Siseh khamcia fale kan chung mang bawi caah cun a sung khunmi Khrih rimhmui kan si. A rau lai lo, rau ti lai lo, harnak kan in cang. Bawipa Jesuh Khrih a ra zau lai. Tu kan inmi harnak hna cu van he tahchunh cun chim awk tlak zeihmanh a um lo. Biatak thei lo le hmuthiam lomi hna caah cun thinak ti le sivai rimchia kan nam e. Siseh khamcia fale kan chung mang bawi caah cun a sung khunmi Khrih rimhmui kan si. Siseh khamcia fale kan chung mang bawi caah cun a sung khunmi Khrih rimhmui kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siseh. zate thlacam hna sih. Hallelujah, sunpar le ngannak khatmi ka biakmi ka Pathian nung Bawipa, tuzing caan a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa, zarkhat chung ka um kan kalnak cio ah na kan umpi lam na kan hruai damnak na kan pek i Bawipa, tuzing caan hna zongah nangmah na biakinn thiang chungah Bawipa, pumhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek cak na lawm tuk hringhran. Culawng silawng Bawipa, tuzing kan i pumhnak ah Bawipa, kan Bawipa kan kut kan kan pum lawng silawng Bawipa, na sin nangmah na kan pek ciami ṭuan kawl khawhnak na kan pekmi chungin na chaw tlawmpal te na sinah kan rak put ṭhan. Hi kan chaw ka Pathian nung Bawipa, a thianghlimmi raithawinak bantuk kan copiak kan cohlan piak ṭhan rih law. Bawipa, na far nih Bawipa ṭuan kawl khawhnak thazaang lungthin ruahnak kan pe ṭhan rih law. Bawipa hmailei caan ah Bawipa hi bantukin Bawipa na sinah na chaw hi Bawipa tam chinchin le Bawipa ṭhawng chinchin a pe khomi kan si khawh nakhnga ka thinlung Bawipa kan nun lam thluan nang dang kan hruai zungzal ko tiin na sinah lunglawm in thla ka cam ka biakmi ka Pathian. Bawipa cu tuukhal bangin a ka vengtu, ka hermi vialte a ka pek. Ramhring lakah a ka bawhter, dinhmun ti pawngah a ka hruai. Thazaang thar kha Bawipa nih a ka pek zungzal. A thukbik muihnak horkuang chung kal hmanh nih Bawipa nang he cun ka ngam ko. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo kei ka himnak. Ka ṭih lai lo, ka phang lai lo. Bawipa he cun khua zeihmanh ah ka him ko, kei ka him ko. Bawipa cu ka thazaang le lamhruaitu bawi, a caan ah tlang sang par cungah, a caan ah cun nelrawn lakah, a caan ah chuk tamnak hmun ah kei ka nunnak Bawipa nih a ka hruai zungzal. A thukbik muihnak horkuang chung kal hmanh nih Bawipa nang he cun ka ngam ko. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo kei ka himnak. Ka ṭih lai lo, ka phang lai lo. Bawipa he cun khua zeihmanh ah ka him ko, kei ka him ko. Bawipa. ka thazaang le ka ṭhawnnak hram. Harnak le buainak tam hmanseh, in khawhnak thazaang a ka pe. Harnak thlichia le tilet nih an ka den tawn, Bawipa nih a ka bawmh zungzal. A thuk bik muinak horkuang chung kal hmanh nih, Bawipa nang he cun ka ngam ko. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo kei ka himnak, ka ṭih lai lo, ka phang lai lo. Bawipa he cun khua zeihmanh ah ka him ko. A thuk bik muinak horkuang chung kal hmanh ning, Bawipa nang he cun ka ngam ko. Na ṭhiangṭhunh le na tanbo kei ka himnak, ka ṭih lai lo, ka phang lai lo. Bawipa he cun khua zeihmanh ah ka him ko, kei ka him ko. Hiti bantukin amah Pathian ni ah thangṭhatnak caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kai lawm taktak caan nang ka pek caah lunglawmhnak tam taktak ka ngei timi kha hmasa bik ah van chim ka duh. Hi ka hin a bik in nu bu caan hman caan si caah khan caan nang ka hoih caah kai lawm. Hi bantuk in van dir hi a har ngaimi si ruang cu pum a sau kan nih Laimi le bang cu saupi ai pummi kan si caah khan a sau tuk caah khan tawi taktak tein minute 5 hlei ka chim la lo hika ka van dirnak te kha ruang um caah khan mu hika hin hruaitu upa hna caan nang ka hoih caah khan tampi kai lawm timi te kha van chim ka duh. Hika hin Lian Lian le Thawngtha te hin le hika in Samuel kan hawipa te hin leadership retreat ah kan kal kan hnu zarh kha le Lian Lian le Thawngtha nih hin hika hin bu motor an van mong le kan ni ah siang nak hin an van kan lak pah kan nuam taktak. Hika hmun zong ah nuam taktak in caan kan hmang, hlawknak khi tam taktak kan nei. Khi Bible zeitluk in cha Bible study a biapit mino sinah, zeitluk in cha mino hna an tlau cang le Bible study le discipleship, mino hna kha Pathian le ah karan hlain khawhnak dingah mino hna hruaitu hna zeitluk in cha sersiam a biapit timi kha tampi khi kan cawng le hlawknak tam taktak khi kan nei. Le kei zong hika hin CBCUSA youth mino hruaitu hna nih khan thawngṭha chim kha an ka thiah ve. Kei kha cu thawngṭha chim an ka thiah ruang deuh ah khan a kalmi ka si ko. Siang a kaimi ka si caah khan, ka busy caah khan mu Pathian ni ah khan thawngṭha chim an ka thiah ve. Kei zong kai ngeih tuk ning he kai tim taktak khi si, kai tim ve. A hmun ka um khi discussion, panel discussion, bia a ruahnak he ti bantuk pumhnak chung zong ah hin ka chim dingmi Bible cacang kha ka rel, ka nauh zong kha ṭha tein a tlamtling matling lo timi zong khi atu ka tuah peng le pulpit cung kai zong khi a ngeih bak khin kai ngeih ko cu. Thawngṭha chim lai zong kha a ngeih bak khin kai ngeih le Pathian ni ah cun thawngṭha chim ding cung ka dir. A sau tuk lai caah te khan a tawinak te ma chim lo. Thawngṭha chim ah cun ka dir, ka minung sinak kai ngeih tuk, ka dir lai zong kha kai ngeih tuk. Natein ka van dir le ka dir bak khan ka chimmi kha kai tinh ning pakhat ka chim ti lo, ka chim kho ti lo. Ka chim kho lo le zeitindah si ti ah cu ka kal thluahmah le kan lian lian thawngṭha zong an um. Ka minung sinak kai zuam tuk ning he a tlamtling la lo te ka kal thluahmah a can cu ka phanh hlan ah ka ka pit bak. Zeihmanh ka chim kho lo. Ka dir le ka ṭap ko. Min pakhat hrawng ka ṭap lo natein thing ka dir. Ka dir le thing ka dir ko. Ka Bible ca ka zoh, ka noh ka zoh. Zeihmanh ka chim kho lo. Le minute pakhat a tlin hnu ah khan ka ṭap bak. Ka ṭap le mipi zong an khuaruah a har tuk ve. Thla kan campiak lang ka ti, thla an ka campiak. Ka dir le zeihmanh a ngah hlei lo. Makhat ni kha chun na tlak bak hi ka ṭap. Zeidah khi a tawinak tein ka chimmi si maw, a tawinak tein ka chimmi si, a sau tuk lai ka ti caah a tawinak tein ka chimmi si. 2015 ah ka rak piang tharmi ka si. Pathian nih khuaruahhar bak nak thlen a kauh ning hi khuaruahhar bak si ve. Tette ka khang bal lo pulpit cungah tawite lawng ka chim tawn. Thinlung a hak bakmi ka si. Mino mino sin tel hruaitu hna an lungput ka duh lo ruangah daw choir ka rak ka tel lo cu kei cu kei cu ka dik ka ti ahcun ka kal bak ti lo. Khi bantuk lungput a rak ngeimi khuaruahhar tuk kan Pathian nih a rak ka thlen. Le tu nih makhat thil a thlen khan Pathian nih khin khuaruahhar tung ah a ka thlen ṭhan. Revive a ka tuah ko cu. 2015 ka rak pian thar tluk bak khan makhat ten ah khin kai lawmhnak ka co ṭhan. Mipi hmai ah ka mualpho na tein Pathian nih ka ka nunnak ka tam tuk te a ka thlen. A ka thlenmi khi a tam tuk. Makhalan ah khan siang kan kai ve caah khin ka thinlung ah phorhlawtnak te khi caan ah cun um ko. Ka hawile te ti din pawl he zong khi kai debate peng doctrine kong ah khin annih cu an kher tuk lem lo an thei tuk an thei tuk lem lo mu. Mah ca khin ka debate peng hna annih cu khi a duh ning paoh khin an kher ve ko na te khin keimah nih kha a thiam hlei le ang hal lei phun khin kum le mi kha ka va debate hna ti khan ka nun khi ka hmang ko. Bible ca rel zong ka daithlang, ka ca ka busy ka ti, thlacam zong ka daithlang. Natein makhani bak i ka thil ka ton khan zeitluk in minung zei kan si lo mu. Pathian nih a kan phi ahcun sehkep pakhat te a cawl khomi kan si lo. A phorhlawt dingmi khi pakhat tak hmanh khi um lo. Pathian nih a kan dawt tuk caah khin tuni kan rat khawhmi si ko. Na khel ruh pakhat te Pathian nih an phel ahcun khuakam te kal kho la lo. Keimah zong kha ka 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 phih le nangmah cu zeidah na si? Na thiamnak nai rin sual lai. Keimah tel lo cun mi nih pakhat te hmanh na dir khawh ṭung lo ti bak khi ka nunnak ah a ka cawnpiak colh. Kan Khrihfabu zong hi kan phorhlawh sual la, phorhlawtnak kan kawl sual la ti ka phang bak. Ka ruat tawn kan Khrihfabu hi ka hika phanmi ka si caah 2012 ah phanmi ka si. Hika ka Khrihfabu si dah nan ba nan dawt tluk bang ka dawt ve mi si. Upa kan hruaitu hna nih Pathian duhnak ko loin kan phorhlawtnak kan kawl sual la ti ka phang bak. Kan kawl sual i Pathian nih kan khelruh pakhat te phial sual ahcun kan i ṭhek ti lai. Hi kan ai pumi pakhat kan um la lo. A sau tuk lai caah makhat te kha si selaw hi ka pulpit cung ka van rat nu chanmi cu tatte khannak ti hmanh si lo khin Khrihfabu a bik in mino hna ngaihthiam halnak ka duh hna. Mah ca hi ka ka dirmi si tette khan theng si lo. Mino hna rak ka ngaithiam u. Hika namah ngaihthiam hal bak pulpit ah hin ka dir mi si. A ruang cu namah hi a kel in Khrih nu zultu ṭha an ser na ding sinain namah tu hi an thlatu hna ka si ti kai mu. Zeicahtiah cun mino paohpaoh nih bel a cak bak an ka ti pengmi si. Ka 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 nun si dawh lo ruangah si. Ka mah ruangah an thinhun Kan thinhunter mi hna nan tam tuk la ti ka theih. Mano pa nan si zongah mano nan si zongah ka ngaithiam u hmailei ah ka ding la tinak si lo. Nun ka cawn duh caah a si. Nang ka ngaihthiam lai ca zongah kai lawm i ngaihthiam kan hal bak hna i ka pulpit cungin. Ka ṭhat lonak ka philh piak u. Hmailei caan nan ca zohchun awk tlak ding kai zuam la. Khrihfabu hruaitu nan dihlak hi kan Khrihfabu tling dih hna seh ti ka duh. Nan dihlak ngaihthiam hal na ning ti ka duh. Keimah he ai naihniam mi vialte ka chungkhar zong si ko ngaihthiam ka hal dih ko na. Makha bakin ka nunak thlen khan mi vialte ngaihthiam hal ka duh na. A ruang cu ka rak a phawl ruah sual le Pathian duh lo ning kum sual. Hi kan Khrihfabu mino a bik in mino hna ngaihthiam hal kan duh hna caah hi ka dirmi ka si. Pathian duhnak kawl hna si, minung duhnak kawl hna hlah si. Pathian sunparnak lawnglawng kawl hna si. Kannih cu Pathian sermi kan si le Pathian duh lo ning kan nun sual. Pathian dawtmi kan si ahcun Pathian duh lo ning kan kal ahcun kan mual pho peng lai. Keimah zong chikkhat te ka kal caah Pathian nih ka mual a ka pho bak. Khrihfabu ah si lo cu CBCUSA mino dihlak mai ah khan dawh ka mual pho cu. A rami vialte nih an ka theih dih cu. Ka mual pho bak ko. Zeicahtiah Pathian nih a ka dawt tuk caah a si. Mino hna Khrihfabu hna Pathian nih a kan dawt ahcun amah sunparnak kawl loin kanmah Khrihfabu sunparnak le kanmah pumpak sunparnak kan kawl sual ahcun kan mual a pho la. Mipi hmai ah Pathian hmai ah kan mual pho hrim la. Cucaah cun khate kha ka nunnak in um tuk caah khan share kan duhmi hna si. Mino te ka si hi ka pulpit cung i tette bang khan ne atu contact le bang American ram pumpi sining le bang ahcun ningzak tuk ka si ko. Ningzak ngai ding si. Natein zeidah kai thim la Pathian sunparnak maw kai thim la keimah ningzahnak che kai thim la keimah phorhlawtnak le thangṭhatnak dah kai thim la timi Pathian sunparnak kai thim ruangah tu zing hi ka rak dirnak si. A sau tuk caah ka ngaithiam mu. Khrihfabu vialte mino vialte ka ngaithiam mu. Pathian tu nih nan dihlak thluachuahnak in pe hna seh. Cathiang rel ṭi dingin Bawipa ṭihzahnak he kan dihlak kan dir hna lai. Tuni kan rel dingmi Thesalon kuat khatnak dal li caang 13 in caang 18 tiang a si lai. A tlangpi Bawipa ratnak kong kan hmuh ahcun kan dihlak in kan rel hna lai. U le nau hna ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaih a chiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan in duh hna. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zumh buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah cun a ratpi hna lai ti kha kan zumh. Zeicahtiah kan in chimhmi hna hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa a rat ni ah kannih a nungmi hna nih hin a thimi kha kan chawhkhanh hna lai lo. Au thawng, vancungmi bawi au thawng, Pathian muko au thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zumh buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van i hung ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Cucaah pakhat le pakhat hi bia in nan tha i nuamter cio u. Pathian nih chuahnak kan pek piak ko seh. Dawtnak le velngeihnak he a khat i kan biakmi kan Pathian, tuzing caan zong na fale hi vial nangmah thangṭhat ding i kan rat khawh caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa kan Pathian, kan Khrihfabu na dawt i vel na ngeih i a nungmi kan Pathian, nu hna nih Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak ah le Bawipa kan i zohkhenhnak vialte chungah na kan umpi lam na kan hruai i kan fim kan thiamnak zeihmanh a um lo nain nihin ni tiang ECBC nubu zong Bawipa na dirpi caah kan i lawm i na min kan in thangṭhat ko. Bawipa nubu hruaitu dihlak zong Bawipa nangmah nih fimthiamnak pe hna law hruaithiamnak pe hna law, cuticun hruaimi nubu he lunglawm thanuam tein le Bawipa thinlung hmunkhat tein an kal peng i nangmah sunparnak a langhtertu nubu zong kan si peng khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nang kan in sawm ko. Hmailei kar hlannak ding vialte nang nih kan kalpi. A ra laimi Bawipa nubu training zong khika kan Khrihfabu ah Bawipa tuah ding a si zong hi tlamtling tein kan tuah khawh nakhnga ding caah Bawipa nang nih kan umpi law lam kan hruai law, nu vialte lungthin hmunkhat tein kan cawlcangh khawh nakhnga dingah le hi training pi zong Bawipa kan hman khawh nakhnga ding ca nang nih lam kan hruai ko ti zong khan na sinah thla kan cam. Bawipa calong salo nihin ni tiangah Khrihfabu na kan dawt vel na kan ngaih i Bawipa hruaitu hna vialte zong nangmah nih hruaithiamnak na pek hna i cuticun Khrihfa upa an siseh, nu upa an siseh, mino upa, department kip in hruaitu dihlak zong Bawipa nangmah nih na umpi hna i daw le remte le Bawipa Khrihfa bu ah lungthin hmunkhat tein kar na kan hlanpi ca zongah Bawipa kan i lawm i na min kan thangṭhat ko. A nungmi kan Pathian, kan Khrihfabu chungah a dam lomi vialte hna an min kan chim kho hna lai lo. Hi zong hi Bawipa nangmah nih nikhat hnu nikhat damnak na pek hna i nihin ni tiangah mualphonak zeihmanh um lo tein Bawipa nangmah nih na kan umpi caah kan i lawm i na min kan thangṭhat. Damnak tlamtling zong an hmuh cio i cuticun nangmah sinah lunglawmhnak bia zong a chim khomi an si khawh cio nakhnga ding ca zongah na sinah thla kan cam ṭhan. Bawipa kan Pathian, culawng si lo kan nu le hna cheukhat nau a pawimi hna zong Bawipa nangmah nih umpi hna le lam hruai hna law tikcu le caan cio ah dam le lunglawm le pum tlamtling tein fanu fapa ṭha zong kan hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, kan khua chungah taksa thinlung thlarau a dam lomi vialte kan dihlak damnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah Bawipa Thiang Thlarau nang a thar in kan in sawm ko. Culawng si lo Bawipa kan Pathian, khika ah kan pastor te innchungkhur khar ca zongah thla kan cam ṭhan. Kan pastor te hna zong Bawipa minung an si ve, tha a ba kho an si ve. Bawipa an tlamtlin lonak zong he tampi ve lai. Sihmanhseh an thadit an retheihnak vialte he nang nih theihpiak hna law Bawipa Khrihfabu an kan hruainak ah hruaithiamnak zong nang nih pe hna, fimthiamnak zong nang nih chap hna law lungsau thinfualnak zong nang nih chap hna, ngandamnak thluachuah zong pe hna law Bawipa atu bantuk tein Khrihfabu a kan hruai i an kan kilkawi khawhnak hnga ding ca zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, calawng si lo kan Khrihfabu ah hin nangmah nai tel lo ahcun pakpalawng lawng te he a si lai caah Bawipa a thar in kan in sawm i nangmah nih na dirmi Khrihfabu a si bantukin Bawipa nangmah nih kan telpi zungzal law Khrihfabu ah ṭhenhmalnak zeihmanh um lo tein daw le rem tein Bawipa nangmah an thangṭhat i nangmah sunparnak a langhter khotu Khrihfabu kan si peng khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nang a thar in kan in sawm ṭhan ko. Bawipa kan Pathian, tuzing caan ah hin Bawipa kan na sinah ka aunak hi pakhat hmanh a tling hrimhrim lo. Sihmanhseh kan Khrihfabu sining le Bawipa nangmah nih na theih dih, kan khuachung sining zong na theih dih cang ko mi a si. Bawipa kan Pathian, nangmah tu nih kan caah ṭha bik na ti ning in lam kan hruai law kan zaangfah law thluachuahnak kan pe ko ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan caan a tangmi zong hi na kut thiang chungah khan in chanh. Nangmah thawngṭha a chim laimi zong minung a si caah tlam a tling hrimhrim lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa thawngṭha chimtu zong a hmur a ka a leidang hmang ṭhan rih law Bawipa pumpak kan nunnak cio ah Bawipa nangmah Thiang Thlarau nunnak kha thar in kan tinco khawh nakhnga dingah hmurka leidang sining vialte nang nih thlawchuah ko ti zong na sinah thla kan cam. Kan sining dihlak na kut thiang chungah thar chan in khamtu Bawipa Jesuh na min in na sinah lunglawm in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Hallelujah, caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A rami vialte Bawipa nih thluachuahnak a thar in pe ko hna seh. I atu ECBC mah tluk in sunglawi ni hna ah a keimah hna thawngṭha chim nan ka thiahmi hi kai lawm tuk ko na tein kai lawm tuk lo. A ruang cu khi ka tlak lo tuk ning khi kai fiang tuk le ti ka chim tawn ṭheumi cu kei cu a min khin sianginn kaimi cu ka si ko natein Lai lei i lo thlaw kan i tim i lo kal kan i timh hrawng i sei von i phurh hrawng i a kal cuahmah mi hrawng khi ka si lo hmanh khi a phan rih mi khi ka si lo. Culuk in cun zeihmanh khi cawnmi zong khi ka nei bak rih lo ko na tein hika kan nu le te hna nih zeiti si poah vun try phot ve ko nan ka ti ve tikah khan nawlngeih te kha ka van i thim le ka dir sawsawh ko le chim khawhmi kha zeihmanh ka nei la lo, cawnmi kha ka nei rih lo ti kha pakhatnak te a van chim ka du le kai lawm tuk. Kan mino hna zong tete hin vei zarhpini chiar te hohmanh thachia lo tein lunglawm taktak in thla na kan remh piak khawh peng caah hin kan i lawm tuk. Hla kan hruaitu zong si u, a ken kip in thazaang chuahtu vialte Bawipa nih a thar in thluachuah an pe ko hna seh. I tunai ah siamang te nih tete a vun khan bantuk tein khan revival timi cu kan Khrihfabu hna i ot cang. Bawipa min thangṭhat in um seh. Kei zong tu chun ka chim dingmi hi Bawipa nih na sual lawng te nai phuang la ka ti le Satan nih hin a ṭih cemmi cu Bawipa hmai le kan minung hawi hmai kan sual kan i phuan i Bawipa nih a kan zaangfah ding hi Bawipa Satan nih a ṭih cemmi si caah hin a lam kip hin keimah zong hi a ka tukforh ve. Asinatein zei paoh siseh law Bawipa sunparnak caah khan ka dir ve ko la le Bawipa nih a herh ti ning khan hong kan hruai ko seh ti kha van chim ta ka duh. Thla ka van cam ta la. Ka pa, na min thangṭhat in um ko seh. Na fanu kei cu Bawipa a mualpho ciami, a thi ciami kha ka sinah ka hngalh dih ko. Bawipa, nangmah nih na ka dirpi lo ahcun kei cu a ṭhu dingmi men ka si ko. Bawipa, cucaah cun nangmah nih a herh na ti ding ka hruai ko. Na bia pumpak cio caah kan herh na timi ka Bawipa rak kan thlah law nangmah nih sunparnak co ko Bawipa. Vancung ah na duhnak a tlin bantuk in kan Khrihfabu chung zongah Bawipa tling ve ko seh. Tuchun rami vialte cu Bawipa na duhnak tling ko seh tiah kai lawm tuk ti chim bu in khamtu Khrih Jesuh min tha ka cam Bawipa Pathian nung. Amen. Sisehlaw 2018 a donghnak lai tein khan Columbus ah hin kan van i ṭhial le kum li chung deng kan um. Ma cu chungah cun hika pulpit cung ka dir hi atu hi voi hnihnak te hi a si le khi ka phut lo tuk ning khi ka vun i hmu ko. Ka caah khan Pathian bia tu kha tlawm deuh khan ka chim la le lawmhnak bia tu khi tam deuh van chim khi ka duh. A ruang cu hi bantuk caan ṭha sunglawi kan neihmi te hna hi a sunglawi tuk ve caah khan Bawipa zong nih hong ka theithiam ko seh ti ka van chim ka duh le a hmasa bik ah hika hin Pathian sinah lunglawmhnak bia kha cu ka van chim ṭhan ko i Bawipa lo hin cun kei cu zeihmanh hi ka si hrimhrim lo. Atu ah Sofia nu hi tluk tar hnu ah upat hnu ah zeihme si ang hna na khai zeitik ah hme Bawipa nih in hmang seh an zeitin hme na ti ti hi an ka hal tawn i ka chimmi cu kei cu Bawipa hi ka herh tuk hringhran. Bawipa lo hin cun kei cu ka si kho hrimhrim lo. A ruang cu ka taksa hi a nung nain ka thlarau hi cu a rak thi bakmi kha ka si i Bawipa nih a ka zaangfah ruangah hika nanmah vialte hna hmang zong in a ka thawh ṭhanmi ka si caah khan Bawipa cungah pakhatnak cungah lunglawmhnak bia ka chim. Cun a pahnihnak ah tleicia kan pastor zong kha van chim lo awk hi a ṭha tawn lo. Mithlam te han a cuang tawn. Sofia nu dan dam lo tuk ko na ten aw, na tha chia hlah aw, Bawipa nih ni khat cu damnak an pek te ko hna lo aw, rak ka ti tawn mi te kha ka philh kho lo. Tete zong cu van chim ta ka duh. Cucun hika kan pastor zong hi Bawi Khrih min ten upatnak van pek ka duh. Taksa in chungkhat kan si ko na tein atu bantuk lawmhnak bia chim caan hi ka neih bal lo caah khan atu te hin ka van chim duhmi cu Pathian rian a ṭuannak hi kum 21 chung a si ve cang i atu kan Khrihfabu kan nu i kan senior a kan kaltak chung hrawnghrang i a thinlung a va buai bai lai ning, a li a va len lai ning te hna van tuak ah khin a zeitim hmanh hin bawmh van chan awk le phone hmanh khi kei le bang cu ka chawn ngam lo. Bible cathiang chungah kan hmuhmi te cu harnak na in tikin na ṭhawn ahcun na ṭhawn a si ti kha si le harnak kan in caan nih kan der ahcun der taktak kha a rak si. Asinain kan pastor i Bawipa nih a zaangfah Khrihfa upa pawl hna nupa pawl hna nan tete hin nan bawmhchanhnak thawng tein Bawipa thawng in khan atu tiang te hi ṭhawng ngai le ralṭha ngai le a dirmi si caah khan kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak pe chin ko seh. Cucun Khrihfa upa vialte hna zong, mino upa hna zong, a hleice nu upa hna tuchun zong ah hin Bawipa hmai ah upatnak zong ka van in pek hna ti kha van chim ka duh. Nanmah hi Khrihfabu tlangpi cu nan si ko. Tete hin har caan ah har in lunglawmhnak in hi ngaihchiatnak caan hi Pathian rianṭuan ahcun a tam deuh ko. Hi caan chung vialte ah Bawipa nan ṭihzah i lamhruainak te nih khan member zong nikhat hnu nikhat tete in kan thlarau zong a ṭhanchonak a si ti kha van chim ka duh le Bawipa nih thluachuah an pe chin ko hna seh. Cathiang ka van rel ta la. Cathiang kai thimmi cu atu CE hna nih tlangtar pakhat bantuk tein an chuahmi Peter kuat khat a ngan 2 a hme 9 chung te kha ka van i thimmi siseh law Bawipa nih a herh tinin kan hruai ko seh. Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Hika te hin van char ṭhan ka duhmi cu Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu an thimmi hna nan si. Bawipa nih a bia thluachuah pek ciami a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. I tuchun ah tlangtar bantuk tein van i ruah hna u si ti ka duhmi cu chim khawhmi kha zeihmanh ka neih lai lo caah khan tete khannak tu khan caan kha ka van hman te la le Pathian nih hin a kan thim hnawhchan hi zeidah a si hnga timi te khi ka chim khawh tawk mu ka hnih khat te van chim kha ka duh le biaceihtu a ngan pali chungah khin kan hmuhmi cu zeidah a si ti si ahcun Deborah le Barak nih Sisera an rak teinak kong te kha kan hmuh. I cu chungah cun Deborah le Barak nak hmanh in kan hmuh deuhmi cu Jael timi atu nan van hmuhmi te khi a si. I hite zei ruang dah ka van i thim khun ti si ahcun ECBC nubu Sunday a si caah khan Bible ca chungah nu hna kha ka hei kawl ve hna le ti hite hi Bawipa nih kan zaangfah seh law kan caah nun thazaang kan laknak caah si ko seh ti ruahchannak te hin ka van i thim le Jael timi Pathian nih a thimmi ral teitu nu hmasa bik a simi nu kong te hin ka hnih khat in i ruah hna usih ti ka duh. Atu atu bantuk projector ka vun kahmi zong kha zeihmanh khi thiam hlei ruang zong kan si lo. Keimah hrim kha cawn ve kha ka duh le atu kai kai thok ka te a si tikah khin media lei zong kha sianginn lei ah khin submit pawl kha kan tuahter caah khan ka vun cawn ve caah khan ka van tuah ni khi a si ti kha van chim ka duh le kei hi luat ka herh bak tiah pakhat ka ruahnak cu ka duh a fak tuk i thlacam zong nan ka bawmh dih hau nan zapi tein ka duh hi a fak tuk le thil khi mi nih bia an chimmi lawng khi direct in ol tein ka zoom kho lo. Ka mit nih khin a hmuh hau, ka kut hna nih khin a tongh hau mi phun i a khong taktak mi ka si caah khin keimah hrimhrim zong nih khin ti fiang deuh te khin vun hngalh khi ka duh caah atu bantuk tein ka van tuahnak zong a si ti kha van chim ka duh le a olnak in a tawinak in von kal ko usih law biaceihtu pali chungah kan hmuhmi cu Deborah timi nu prophet nu kha kan hmuh i hi lio chan ah hin Moses nih cun Joshua kha hruaitu ṭha a chuah, asinain Joshua tu nih cun hruaitu ṭha kha a rak chuah ti hna lo i vai Kanaan ram an phak hnu zongah khan Israel mi pawl hna kha hruaitu nei lo khan an rak um. I mah tikah cun zeitindah Pathian nih a hruai hna ti si ahcun Deborah timi judge nu taya atu ci bantuk a ṭuanmi nu hmang zong in khan Israel mi hna kha a rak hruai hna. Cucun a dang taya tu ci minung 11 zong kha an rak um chih ti kha Cathiang ah kan hmu i a tawinak in ka van chim si ahcun hi lio ah hin Israel mi hna nih khan Pathian lung kha an rak tong hoi lo. Israel mi hna lungput kan rak hmuh tawnmi cu Pathian bia an rak ngaih lo poah ah khan Pathian nih khan sal ah a tanter tawn hna. pakhatkhat mi sinah hremnak a inter tawn hna ti kha kan hmuh i atu zong ah hin si ṭhiam. Mah kha caah khan Israel mi pawl cu he Bawipa kan ngaithiam tiah an au ṭhan, thla kha an cam ṭhan tikah cun Pathian nih Deborah hmangin khan bia a chim i bia a chimmi cu Deborah, Barak timi Israel ralbawipa kha au law Kanaan sal an rak tan caah khan Kanaan mi hna nih an rak hrem tuk tik hna khan anmah va tuk dingah khan nawl kha a rak pek hna. I kha tikah khan Barak nih cun awlnak in ka van chim ko la, nan theih lengmang mi si ko caah khan mu, Deborah kha nangmah nih na kal kalpi lo ahcun ka kal lai lo e a rak ti. I Deborah nih cun kan kalpi ko lai, sihmanhsehlaw mah hi ral hi Kanaan timi ral chung i nan tanmi hi nangmah kut in cun ralbawi hi na that la lo, a si ko natein Jael timi nu hmang in hin ral hi na tei lai tiah a rak ti. I kha ti khan an rak kal i biaceihtu a ngan 4 a hme 14 te khan ka vun rel la le ka vun chim pah ko la mu le zaangfahnak tein rak ka ngaih piak u law. Cun Deborah nih Barak cu tho tuah, zeitintiah nihin hi Bawipa nih Sisera cu na kut chungah an pek ni a si, Bawipa cu na hmaiah a kal a si lo mei tiah a ti. I Barak hi kan hmuh khawhmi cu a ṭih pah ti hi a lang. A ṭih pah ko, amah lawng a kal ngam lo. I kan nih zong hi kan si tawn, Bawipa nih fiang bak in ti ko, tuah ko a kan timi kan thei ko na khin kan rak tuah ngam ve tawn lo. I a mawh hrimhrim lo ma hi Barak zong hi mu, Deborah tel lo in a rak kal lo. I a hme hlei nga nak ka vun kal cawh la le cun Bawipa nih Sisera le a rangleng vialte le a ralkap vialte cu vainam in a sual sorok dih cikcek hna. Sisera cu a rangleng cung in a ṭum i a ke in a zam a ti. Mah hi Sisera timi hi a hremtu hna ralbawi a rak si. Ralbawi a rak si caah khan anih le bang cu rangleng zakua bak a nei le te khan Israel mi kha heh a rak hrem hna cu. I khi thiamsang hna nan chimmi ahcun zeitindah Sisera nih a rak hrem hna ti si ahcun nunau pawl hi a hleikhun a rak hrem hna ti si. Pa nak hmanh khan nunau pawl kha a rak hrem hna ti si, a rak nehsawh khun hna ti si. I atu ka van rel bantuk tein khan Sisera cu bawi cem a si caah khan a thli tein a ke in a rak zaam. I midang Israel mi ralkap pawl kha cu an rak tei dih ko hna. Israel mi pawl nih khan, sorry ka ngaithiam u, Israel mi pawl nih khan Kanaan mi ral pawl kha an rak tei dih ko hna a si ko nain an bawipa cem kha heh tiah a rak zaam. A rak zaam le khoika dah a rak thu ti si ahcun Jael timi nu thlam sinah a rak i thup. I Jael nih khan ra ko law rak i thup ko tiah a rak ti cu. I Jael hi Barak, sorry, Jael timi hi Habar i a nupi a si i zeitindah a si ti si ahcun Kenai mi pawl he khan Kenai mi pawl he khan a rak i tongmi khan rak si, a rak i rem bal cangmi khan rak si. I cun Jael cu Sisera tonawk ah khan a chuak i rung pial ko ka bawipa, ka sinah rung pial ko, ṭih hlah tiah a ti. Cucaah a sinah cun thlam chungah a vung pial i puan in a khu a ti. A rak thuh Jael nih khan. I hika te ah hin pakhat ruah awk a ummi cu zei ruangah dah a rak thuh hnga ti te hi a ruang a um. I atu a van ka kah piakmi te biaceihtu a ngan 4 a hme 19 chung te ah khin cun anih nih a ti. Zaangfahnak in ti din awk tlawm tein ka pe tuah, ka ti a hal ko tiah a ti. Cucaah cawhnuk saphaw thawl pakhat a hun i din a hun i din awk kha a pek i puan in a khuh ṭhan a ti. Hika hin kan hmuh khawhmi cu tidin awk kha a hal cu aw, ti a hal ko natein cawhnuk a pek. Zei ruangah dah ti hal ko nain zei ruangah thla cawhnuk a pek hnga ti hi ka ruat ngai ve kei zong i Bawipa sinah thla ka hei cam i ka hei fian ve mi te cu zeidah si ti si ahcun ngaihthlem a duh a ti. Ngaihthlem in Caesarea kha thah a duh a ti. I hika zawn kan hmuh khawhmi cu kannih zong minung hi pakhat le pakhat nu le va zong kan si ah ti unau sahlawh rualchan zong kan si ah kan ral hna zong an va si tikah khin ngaihthlem te hi hriamnam pakhat te hi a rak si ve ti hi van chim ka duh. Cun anih nih thlam innka ah khan a dir, dir law mi an rat i nangmah kha hika hin aho tal an um maw tiah an in hal a si ahcun an um lo tiah na ti lai tiah a ti. 21nak ah kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw Jael nih cun puanthlam khenhnak fung le sobul aa lak i a ba i aa hngilh hluahmah lio ah khan a sinah cun a thli tein a va kal i phuzep ah a khenh, a tleng i vawlei ah aa bun tiah a ti. Hika kan hmuh khawhmi cu zei ruangah dah Jael nih khan ti pe loin cawhnuk a rak pek ti si ahcun i hngilh seh tiah rak duh caah khan rak si. I nizan ah khan hika hin ṭialṭial le pa dawt kha lunglawm takin Pathian hmai le mipi hmai ah thiang ṭhitumnak tein nan ummi kha ho paoh nih khan kan in lawmhpi hna le i pheh thu awk ṭha lo ka sining kha ka van i phuang pah lengmang ko la le ti. Atu khin online a ka zohtu zong khan nan um ko lai le Bawipa nih a caan za cang ti ve caah khan ka van chim thluahmah ko la. Kei hi Bawipa nih a kan zaangfah le 2011 ah khan Jacksonville, Florida ah khin kan pa he ṭhitumnak rak tuahmi te kha kan rak si ve. I cu lio ah cun ka rak i ready bak lo pasal neih kha. Dawtnak timi ka rak hal tuk caah khin kan pa kha dawt cu ka dawt, a duh cu ka duh a si ko nain keimah ready nak pakhat hmanh um lo pi khan ka rak i thawh bakmi kha ka si. Kha hlan i ka nun hlun pawl ka rak sining pawl zong kha Bawipa nih a herh ti si ahcun voidang zong ah khan ka hei chim tawn te la la mu. I mipi hmai ah cun ṭhitum le thahnak cu kan tuah. Nizan bantuk tein khan ṭhatnak ah chiatnak ah ti kha heh biakamnak kha kan nei. A zan ah zeidah a chuak ti si ahcun aho paoh nih mingkla u ngiah cu khi i ngeih cio khi rak si cu ti le kannih cu kha lio ah khan atu bantukin khin sunglawi takin hotel hna hawi le he hmunkhat pi va um ti pawl kha rak um lo le kannih lio kha cu inn inn neitu pa inn ah khin minung tampi rak riah khi rak si hna. I zan 11 12 hrawng ma si hnga kha tiang kha bia kha kan vai ruah hna le cu ahcun cu lio cu hei chim ko lo cu Pathian dawtnak khi kan Pathian cu kan a um ko kan ṭih ko kan ti ko nain a dawtnak nih khan kan nun kha a rak kan ṭemṭawn rih lo caah khan duh paoh khan kan rak um lio si ka ti ko la cu keimah kha ka rak um kan pa hi cu um lo kan pa hi cu a ṭha ko le mah khan ve lo ani zan 12 hrawng zapi kan vun it cang hnga it lo kan vun ti ah khin aw ruah lo piin innka khi kan hawipa pakhat nih pho a van chuih ko cu. Mah cu kan hawipa cu atu cu Bawipa nih a zaangfah ve le Denver ah khin Colorado ah khin sushi dawr lianpi zong an nei ve cang i kha khan mah cu pa nih cun innka cu pho a van chuih le kan lau dih zeidah cang kan ti cu ngaihthlem in a ka ṭhuat ngaihthlem in a ka ṭhuat ti le au ko. Zei bantuk ngaihthlem he kan ti le a thawngtu pa kha kawl cang ko cu khoika thlu um tha la ti si ko. Zeitin dah si kan ti kan buai viar cang ngaihthlem bak in a ka ṭhuat. Vei an rak din tawnmi kha zei ciah cu ka thei lo nain a ka pek a ka pek pah cuahmah bakin a ka lem a ka lem le a donghnak ah pho a ka ṭhuat hi ti le a thi hi tin an chuak cu aw kan lau tuk te khan zinglei tiang kha khi lungfim lo huaha khin kan rak um viar le makhan nizan i ṭial ṭial le pa dawt nan um lio khan kha bak kha ka thinlung ah vun chuak ko cu. Zeidah ka chim duh ti si ahcun hi mipi hmai ah Pathian hmai ah ti bia khi kan i kam thla hnih thla thum hrawng hna cu kan i nuam ngai ko nain caan a vun rau ciammam le kan minung sinak hna khi a vun chuak cang. Kan chiat cemnak hna khi kan vun i hmu cang cu aw kan ṭhat cemnak lawng kha kan i hmu ti lo. Kan chung le khat hna sin khan cu kha bang kha a ra cang kha tikah khan cun zeithla a hau cang tiah cun ngaihthlem ka hau cang. I dawt kha a hau cang. Pathian mi hmai le Pathian hmai bia kan i kammi kha a work tuk ti lo ka ti lai cu alnak cun ka chim lawng kha za bak ti lo tuah kha hau cang. I hi bantuk hin tunai ah ka van kan van rel bantuk khan Sisera nih cun ai hngilh cuahmah mi ralpa kha a thli tein a va kal hnawh le ti cu aw thlam khenhnak sobul le sorry thlam khenhnak fung le sobul kha ai lak le a hika zawn hin hi a va ṭhuat ko cu thilak in a va ṭhuat ko cu aw le hika Jael nun ah hin zeidah kan van hmuh khawh ti si ahcun pakhatnak ah hin Pathian biakam hi cu a tling bak ko. A bia hi cu a tling hrimhrim. Isaiah 55 hme 11 chungah khan zeidah kan hmuh ti si ahcun Pathian nih ka bia cu vawlei ah a tlami cu zeitik hmanh a lung in a kir la lo a ti. Pathian bia hi ai thleng bal lo. Jesuh Khrih zong hi ai thleng bal lo. Abraham i a Pathian kha kan Pathian a rak si i David i a Pathian zong kha kan Pathian a si. Deborah sinah Pathian nih Israel mi hna cu Kenai mi hna sin in Jael hmangin ka chuah ṭhan hna lai rak timi kha a tling hrimhrim. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun kan hmuh ṭhan khawhmi cu zeidah a si ti si ahcun Pathian nih hin a mi zei paoh hi a kan hman khawh ko. Santlai lomi te zong hi a kan hman ko. Jael hi zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun nu si ko cu mu, raltuknak hmanh ah an kalter duh hna lo min si ko cu aw. Jael ti te lawng hmanh khin ai ṭial tawn lo. Ai ṭialmi cu Habar nupi a ti peng cu. Habar i a nupi a ti lengmang. Habar i a nupi, nupi te kha si ko. Innchung i khuasami te kha si ko. Kanmah bantuk te kan ti la cu. Kanmah bantuk te pawcawm kawlhawlnak ca rian a va ṭuanmi a si lo sile innchung tang te ah rian ṭuan loin nau a zohkhenhmi kha kan va si ko la cu. Inn te thianhhlimhmi, inn pawngkam thianhhlimhmi, ihphah te a bilmi, rawl te chummi kha a si ve ko la cu. Makha nu zong kha Bawipa nih amah kut bak hmang in ralpa kha a ṭhuat ko cu aw. Le khika te khan zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun Jael cu hman awk a ṭhami kha si ko. Available one. Kannih hi te hman awk ṭhami maw kan si, hman awk ṭha ve lomi thla kan si ti hi atu caan ah thar te maw ni ruah hna usih ti ka duh. Cun Bible ca hi a thuk tuk le ti ka chim cang, ka chim hmasa bantuk khan a cawn hmanh kha ka cawng rih lo le vei lo min hmanh nih hin sullam tam tuk an rak neih. Mary te Joseph te hei ti bantuk pawl tiang hmanh khin ti min an neih caah khin atu ah Deborah timi zong khi a fimmi ti si, a ral a ṭha, cucun a lung a dong bak lo ti si, nu a si ko nain mu. Mah cun Barak hi khupbil, thlacam, toidor nun hite hi a chim duhnak te kha a rak si. Cucun Sisera timi a sullam zeidah si ti si ahcun ralchanhtu, mi a dawptu, mi a hremtu, sal ah a kan tantertu Sisera kha a rak si. I cawhnuk nih a sullam cu Pathian bia kha kanmah nifatin te kan nunnak caah kan hman dingmi a si ti kha van chim ka duh. I khika khin Mirang ca te zong ka van ṭial ni te cu Deborah nih khan Pathian bia kha a tling ding in a chim, a chimmi kha Barak nih toidornak te le thlacamnak tein khan khupbil tein ral a do i Jael timi nu nih a kut bak in thlam khenhnak fung le sobul i lak in ralpa kha a tei. Cu tikah cun a hme 23nak ah zeidah kan hmu ti si ahcun cucaah khi ni ah Pathian nih Kanaan siangpahrang Jabin cu Israel mi hna hmaiah a tei. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Phundang i kan van chim si si ahcun makha ral an teimi kha anmah nih minung pawl nih lungwah sunparnak an co lo. Sunparnak a cotu cu Bawipa a si. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Cun a pathumnak kan van hmuh ṭhanmi zeidah a si ti si ahcun tunai ka van chim cia bang khan Jael i a hriamnam cu zeidang hlan cem ah a ral kha welcome kha rak si. Awnem tein a chawnh hmasat. Ti a hal ko na tein ai hngilhnak ding caah khan cawhnuk ka rak pek hmasat. I but, sorry, Efesa ngan paruk 12nak te kha van rel ta hna usih, zaangfahnak tein. Efesa dal ruk cang 12nak te kha zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin vancung khua i a ummi thlarau sual ṭhawnnak hna le uktu hna le nawlngeitu hna le hi a muimi chan lianhngannak hna hi an si. Cucaah atu hin Pathian ralthuam kha i hruk u. Cun ni ṭhalo kha a hung phanh tikah nan ral cu nan rak doh khawh lai i a donghnak tiang nan i tuk hnu zongah nan hmun ahcun fek tein nan dir kho lai. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Hika hi kan dohmi hna cu minung kha si loin a ti. Taksa le thichuah khi a va si lem lo. Kan mit nih kan hmuh khawh lomi thlarau ral khi an rak si. I Atu nai ah khi ka cawhnuk kha van chim chap ka duhmi cu Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih chungah zeidah kan hmuh ti si ahcun Peter nih cun thlarau hnuk tu kha duh deuh u a ti. Cu nih cun an ṭhanter hna lai a ti. I cawhnuk hi hika US ram le bang ahcun ngakchia zong nih upa zong nih kan din bakmi si cu mu breakfast caah hin le nifatin te ral kan dohnak caah hin rianṭuanmi nih rian kan ṭuannak ah siangkaimi nih innchungkhur khar nu le va karlak nu le fa karlak zongah hin breakfast Pathian bia cawhnuk lo in cun le thlacam lo in cun nikhat te kal zong hi a fawi bak lo. Kei le bang cahan cun a si kho hrimhrim lo. I keimah kong ṭheo cu ka van chim ko lai i midang kong chimnak cha len khin cun kei hi ka ngakchia te hin vai ngakṭah siang na rak ṭhangmi te kha ka rak si i lungfim lo huaha in zei ruangah thlangak ṭah siang nak um ti zong rak ruat lo pi in a kan zohkhenhtu hna zong kha a kan dawtmi nak cohlannak hmanh in khan keimah tu nih ṭih le sual phawt deuh phun khin ka rak um. Phundang ka chim si ahcun ka chungah khin ṭemṭawn tu khi rak tam tuk ka ti ko la cu. Cun kum 13 ka rak si lio hrawng ah khan fak ngai in harnak kha ka rak ton ve tikah khan kha chung khan ka chungah hin hman tein ka chim ko la khuachia hi rak um tiin kai ruat ke nih cun le capo in ka chim pah tawnmi cu Bawi Jesuh a chan lio ah khan rak um ve ning law ka ti. Bible ca chung ka min a rak i ṭial ve men hnga ka ti cu. Khuachia pahra nih a luh hnawhmi mah ṭhapar hei ti hrawng khin rak um men la ka ti. A va tak si. A ruang cu Mary Magdalene kha The Chosen a zohmi nan um maw? The Chosen video kha nan zoh ko lai. Mary Magdalene a rak um ning kha nan hmuh ko kha mu. Khuachia nih a chung lei he a leng lei he rak ṭem ṭawn cu. Ani kha Mary Magdalene kha a ngakchiat tein a nu le pa nih silole a pu le te nih Pathian bia rak cawnpiak lengmang mi a si ko na tein khan a vun ṭhang vun ṭhan i harsatnak a tonmi a tam tuk tikah khan a tei kho ve ti lo le khati khan khuachia nih tampi a rak luh hnawhmi pasarih bak nih a luh hnawhmi si cu aw. Bawi Jesuh vawlei cung i pumsa a vun lang i ministry ṭuan hram a vun i thok bak in khan dawk aw a luatnak pekmi si cu la. Kei le bang cu Mary Magdalene nak khan tam deuh nih a ka thlak rua ka ti. Tluk bang cun ka ṭhat lo ning hin bai dong si. I kan pa zaangfahnak tein van ka dir piak ta. Kan pa hi kei ka caah cun Jael bantuk si. Bawipa mi tak ṭhat in um seh. Kan nan kut hong ka bengh piak ta u. Aki minung khi hawi sin kan lang tikah khin kan sining kan lengpi khi lang le kan chung cu hohmanh nih a kan hmu lo cu Bawipa lawng nih a kan hmuh le innchung tang kan khuasak ning hi cu Bawipa lawng lawng le kanmah nuva kar lawng nih kan i theih cu le kan pa hi nizan ah pa dawt nih ṭial ṭial he an rak i tonnak te kha chim le ka zong ka van chim ve ko la le kan nih hi tleicia ka pu cung cung hulin kha le papa hre le keimah ti hin Jacksonville Florida kan rak phan. Minung tampi nan khuaruah har la zia hi ka thau mi tampi um ko mi khi ka cu nan vak phak nan ka ti la le keimah nih khan ka rak duh lo. A ruang cu ka chung le pawl an rak ka neng viar. Batak si hman te ka chim ko la ka putluang cung hnan ka thin hang. Anmah ruangah ka nun har tuk hei ti hrawk in. Ai sai bak lo mi khi ma cu khuachia si cu aw. Keimah nih ka duhmi si ve lo cu ma cu. Maka pa khi cu nan theih ko khi lu nih khi zei kan ti la cu ka pu cung zong sia cucun papa hre zong kha adang te kal ko hna si kan vun ti ahcun sareng khua hmuh pa nak zong si zei mah chungkhat le simphak cu an hei ti ve le Florida ho hmanh an um lo nak a um mi cu keimah lei in cun ka sia thangram te chung lawng khan rak um mah khan kan rak phan cu aw le apartment te ah kan rak phan le mah khin kan pa nih hin a rak kan bawmhchanh ani kha Lutheran zung ah rak ṭuan le bazar kai te hna rak kan zul cucun zung ah va kal i min thu thei ti kha lio kha cu khi lo a pe pawl hna kha rak um cu aw kha khan khanak te khan a rak ka theimi kan si le kan pa zong nih hin mi a bawmhchanhnak in a rak ka hmuh ve mi ka si ti kha va sim ta ka van duh le a olnak van chim ko ning law kan van i naih in khan kan i um ka thla hnih hrawng hi cu ka zia ṭha ngai. Ka zia ṭha ngai ko na tein caan vun rau. Bawipa nih khan a kan zaangfah le nau hna kha ka vun cuang colh ti khan kan vun um tikah khan kan pa khi zeitindah a ka neng ko cu. A ruang cu keimah ko tho kha ka rak si cu ka minung sinak pi kha aw. Keimah kai rak i chuah ke mi pi kha rak si cang cu. Le ani nih cun a ka daw tuk. Kan pa hi kai theih chungah hin voi khat te a thin han lawng ka theih le mah cu a thin a han mi cu keimah kha bia ṭhalo ka rak chim sual ruangah a si. Mah khan a thin a hang tuk le keimah ti lo khan pan u kan chiami kha rak hlonh, rak kuai viar in rak hlonh. Cute cu voi khat a thin han ka theih. Kha lo paoh kha cu a thin han ahcun chuak dei la kal dei. Kei nih ka duhmi kha cu atu i Jael nih vei Sisera kha ani Sisera nih a duh ning ah khan cun hong ka ṭhua sehlaw ka ṭhuat ve la ti kha a duh ning va si la cu aw si lo. Kei nih ka duh ning kha Barak sorry Sisera nih a duh ning khan ai khat. Kei nih ka duh ning kha cu kan pa kha ka ngiar la la ka ngiar ve la la kan ṭhua la ti kha si. Ani cu si lo a ka ngaihthiam peng a ka ngaihthiam peng hin ka thin bak hang chin. A si tak cu le voikhat hna cu atu ah khin ti nu bu san dai si ko caah khan van chim ko ning law vai lo micheu cu a thla te lawng ai um rih mi kan um men lai cucun kum tampi ai um cang mi khi kan rak um la mah cu chungah khin khua ka tli bal lo voikhat hmanh a timi kan kut thlir u si ti ning law kan thlir tar men bam thla la lo keimah hi ka rak tli la ka ti cu aw ka tli la ka ti le tlik awk ṭha lo thil kai tim le kan pa kai tim ve le ka kal la ka ti nak zawn kha phone rak chawnh hna le ka kal la khan cun a rak ka dong ding phun khin rak um le ka tli lo le kan dihlak te tun kan kal law law le khuatlik si lo khan vacation phun kan kal le kan kir ṭhan le kai chim duhnak cu kan pa hi Bawipa nih a ka pek bak mi si ko. Bawipa pasal ṭha te rak ka pe ka ti le a ṭha tuk tak cu. Le kan pa tu cu nang zeitin thla nupi na rak hal ka ti le kei cu Bawipa bawmh chan a hau mi hong ka pe ka ti cu a ti cu a mak ning hi. Keimah kha bawmh chan rak hau tuk mi kha ka rak si. Zaangfah peng rak hau mi kha ka rak si. Dawt peng ngaihkhem peng a hau mi kha ka rak si tak cu aw. Pathian hi kan sual cuahmah lio pi zong i thla kan rak cammi kan halmi hi a kan pek. Bawipa min thangṭhat in um ko seh. A philh hrimhrim lo kan Pathian hi. Salm chungah khin kan hmuhmi cu misual mi hna thlacamnak hi Bawipa nih a ngeih a ti. A caan a za a ti tik tu ah khan a rak kan pek cu aw. Le ka biahram ah van kir ning law khati khan Jacksonville kan rak phaknak in ka chung le te pawl he hmuikhat um kha ka rak duh lo caah khan ti hoi midang simpi kan von um i kan pa he kan rak i theih mi kha rak si te khan bia kha te khan namah te khan van i tuak tam pa ko lo mu ti ka duh pa khan ka van chim ko la le i te khan ruah lo pi in hei ti ko si Bawipa nawl kha ka ngai lo tuk cu aw thim mi cu ka si ve phot cu Mother Day ah khan te ka rak khan ruak ka tiah ka ruah le Bawipa nih kan thimmi na si a ka ti ka rak ti bal. Maka Bawipa thimmi cu ka si ve ko na tein Bawipa duh ning in pakhat man kum ti lo thinhannak ingpuannak mi huatnak hin ka khat. Maka tikah khan cun hawi sin um zong ka duh ti lo le online a ka ngaimi nan um sia cun ka thei thiam u. Cu i Jacksonville kan rak um lio ah khan cun hawi sin um kha ka duh lo le inn kan cawk ah khan hawi he ai hlat deuh nak in kan rak cawk cu kha Satan hlennak bak rak si cu. Atu zong ah khin ti hawi sin chuah lang a duh lomi cu something cu wrong si ko ma kha i theih ko usih ti kha van chim ka duh le hawi he i hlatnak kan um tik si ahcun zei kan ti la biakinn he hna khan kan van i hlat cang cu aw kan van i hlat le minute 20 i kal ding si ko mi hna kha a kan van i timh tuk hrawng cu tai cang um ko usih ka ti le kan um le voi khat kan i pum lo ahcun voi hnih cu ol tuk cang cu voi thum video zoh hei ti phun le thil dangdang tuah khan kan i sonhter kan i sonhter ciammam le biakinn he kan i hlat tikah cun ruah lo pi in keimah nih cun kai ruah lo mi pi cu si na tem Bawipa nih cun rak cu rak ruah cia mi te kha si ko la cu kan pa bak hi ruah lo pin accident tong ko cu a keng khi makha kum 2016 ah khan voi thum bak operation a rak i tuah. Herniated disc an ti le a keng khi atu khi titanium an rak an chiah piak le ti titanium he te pahnih an chiah piak le te khan a um mi kha a si. Cu zong ah cun zeitluk in dah ka ṭhat lo ti si ahcun Mah zong ah khan Bawipa auhnak a si ti zong kha ka ruat rih lo le Pathian cung ka thin hei hang rih cu. Bawipa huaimi ka ngakchiat tein harsa lengmang tein ka ṭhang le Malaysia na ka phakter le hika ka phak hnu ah zei ruangah tihin ka um ṭhan ka ti cu Bawipa khi zei kan ti la cu amah lei ah hoih loin khan Bawipa tu khi ka a thin ka thin tu khi a han. Cu tluk in cun ka ṭha lo ti kha ka chim duhmi si. Khuachia ka rak si ko lai cu. E, tikah cun hika hin kan chung le nih ka ti ko lai cu ti khuami zong nih khan na kan dawt pengmi kha kan si caah khan na kan theihmi kha kan si. Ka nu hna cu nan theih tuk hoi cia kha si ko cu mu. E, ka hin ka u Kham Kham pa le Jonathan pa nih khin an rak kan lak 2018 ah khan an hong kan lak le ka tein a hong i ṭhialmi kha kan si. Kan hong i ṭhial hlan te ah hin thla ka rak cam ve. Ruang cu family pakhat bak a simi ka dang rak i ṭhial i har tuk cu mu, a fawi lo cu mu. Ka lung kha van dong deng phun khan um le thla cu ka hei cam cu, thla ka cam le. Bawipa nih a ka timi te cu khikka hmun ah khin va kal law na chung le he remnak va ser ka ti cu. Ka vai thawh rih le ai mi cu Pathian aw si bal la lo ka ti. Ka chim duhnak cu khat tluk khan ka lung kha a rak hak. Thiang Thlarau ngaihchiatter timi hi zeidang bik khi si lo, lungkhon hi rak si cu. Pathian nih a kan auh lengmang ko na tein kan kal duh lo ahcun fak chinchin in a kan ṭhuat ko la. Hebrew a ngan 12 29 chungah kan hmuhmi cu kan Pathian hi dawtnak lawng a si lo, khangh hmang Pathian zong a si ti. Cutluk zong kan Pathian hi dawtnak in a khah bantukin ṭih zong a nungmi kan Pathian a si. Dingthlu lai rel kha a si. Kha tikah khan tikhan an vun kan lak le kan hung i ṭhial le sushi zong thiam huaha lo pin sushi cu ka ṭuan cu aw. Kha khan cun ka bo ah cu mak chin lengmang bak khan vawlei ah hin a nam bak kai nam cang. Sushi tuah le thiam lo, motor mongh le thiam huaha lo. Cu ahcun kan hong i ṭhial lo hin kan pa kha le kan pa le ka fanu upa cem nu Kawlram ah an rak tlung fawn. Atu ka ṭa le raku te sinah khan kan rak um le ka nun hi rak har tuk ka leng leng cun hi ka ni ko na tein ka chung lei hi ṭih ka nung. Kan pa hi na cu lio cun kan pawng ah um lomi kan pa Kawlram i va um ko mi hi kan pa cungah ka thin hei hang cu phone kan i chawnh zong ka tong ta hro bang ka hro na um lo ruangah motor accident ka tong deng hei ti hrawng hrang maw ti khin ka rak um cu. E Asinatein atu tu chun i ka message ka chim duh hnawhchanmi te cu atu ka van chim dingmi hi a si. A si ko natein hika Khrihfabu nih khuami hna nih ka chung le hna nih ka ti ko lai cu ti. Chungkhat le cu chungkhat le chungkhat kan si lai daw ding cu minung sinak cun a si cu natein ka chungkhat zong a si bak lomi khuami Khrihfabu dang hna nih ngaihthlem tein a caan i ka hmai tun nawn pi ka um caan zong ah Sofia nu nan ṭha te ko lai e tiah mithmai panh tein nan ka chawnh lengmang mi nih khan ngaihthlem tein nan ka tuah nan ka tuah thla nan ka campiak ka philh khawh lomi cu apartment kan um lio ah hika hin kan nu le pawl hna nan ra thla nan hong cam cun ena nu na neih te hna khi an rak ra le thla hong cam an camnak te kha Bawipa nih a theih ciammam le ngaihthlem cun nan van ka ṭhuat ciammam le ka lu bek ah nan ka cheih ko tiao Bawipa nih ka thinlung ah mei vun alhter ciammam le ah ka umtu ning hi si kho ti lo. Cu hlan ah cun solo sak nan ka thiah hna khan ah kai manh lo ka rak thi. Sawt phetnak kan hnu ah siama si ṭhan nih ka han dir la a chimmi cu sonhtar theory kha kan chim cu ti ka cel padar ah na ka khen ka bok ta khup vawlei ka tluk lo zong tang ka ti le nih chuak ngai le a si takmi si ma kha kha Bawipa kha ka hlat chin lengmang ko cu ka khon tuk caah khan asinatein Bawipa a ṭhat tuknak cu Bawipa nih sunparnak a conak ding ah cun tunai ah kan vun chimmi barek timi a sullam toidor nun khupbil nun thlacam nun le Pathian bia in Bawipa nih a vun ka ṭhangh ciammam le kan Pathian timi hi a nungmi Pathian a sinak hi tette ka piah cang. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Hika ka dirmi hna hi kei ka caah cun miracle si cu. Miracle bak si ko cu. Zeihmanh a si lo, Bawipa si ko. Kan Pathian nih sunparnak vialte co ko seh. E, kan theih lengmang dingmi cu Satan nih hin Pathian nih a kan thim hnawhchan, a kan timhpiakmi hi a hrawh peng la ti hi kan theih a hau. A rian te cu si ve cu aw, ma cu a tuah lo cun tuah ding dang cu nei ve ti lo cu. Kanmah tu kha Khrihfa kan si kan tinak rup in Satan ral hi kan do maw? Minung tu ma kan doh hna? Hmuh khawh lomi ral dah kan doh timi kha kan rak i fian ngai hau. Kan pa nih khin hi bantuk mah ṭhapar mi ṭhalo nu hi a si kho ti lo tiah a lungdong in hong ka ṭhen seh law ka dih ko cu ke cu zei khi dah ka vai cang hnga. Satan nih zeitluk dah kan nunnak ah rian rak lak ti si ahcun nun hna hi ka rak fuam lo. Ah mi hi kan nun khi kan pa biatak te dam lo vun um i chun nitlak it peng cu mu kha lio ahcun rak it peng i sushi thiam lo nawn bu i chun nitlak nazi 13 chung hrawng ṭuan i van lawi i inn van kal i lamkalnak hrawnghrang hna ṭha lomi fale diaper hi can hrawng rak um hrawng khi a har ngai cu aw. Thih bak khi ka duh ko pheh lo tein cun Bawipa nih theih dih ko. Mihi nun hi zei hme sullam si ka ti. A khat tluk in ka nun a har ko na tein nan ka dawtnak le kan pa nih a ka ngaihthiam pengnak te a ka dawt pengnak te nih khate nih khan a ka thawh le atu cu Bawipa nih khan luatnak a ka pek. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Pakhat te van pial ta ka duhmi cu rawl ulh timi hi a hlan ah hin zeitindah Satan nih a rak ka hlen ti si ahcun zeiruangah ram ṭha pei kan phak cang hi Pathian nih a kan pekmi ti le rawl cu duhduh mama ten te kan ei ko la rak timi ka si. Cucu Satan hlennak si mu. Satan nih khin a lo ngai ṭung i a si ṭung lomi khin dawh kan hlen cu aw. Pathian bia lila hna dawh kan hlen cu aw. Kei zong kha a rak ka hlen ve. Rawl a ul thla a cam an ti hna hin ei a herh lomi kar hlen lam ka hei ti cu. Asinatein nun an vun ka hrawmh thawngṭha chimnak tete hna in anih nih cutin khatin an ti rawl a ulh le a luat tinak thawng ka van theihmi khan ah ka try ve tuah la ka ti le ka try bak le kan hnu zarhpini zan mino hna nih caan nan ka pek ka chim cang kha Bawipa kha ka tong. Bawipa Thomas bantuk ka si mi ka ka in ka rak an chimmi kha ka rak in zumh ko. Na um cu kan theih, nangmah dawtnak hi ka theih ka ti ko. Kum 9 ka si lio tein ka rak in theih ko na tein zeiruang ah dah tihin ka um? Na ka thim taktak mi, na ka dawt ve mi ka si ko si cun rak i langh law rak ka tawng law ka ti le a ka tong bak Bawipa nih mu a ka tong pinah a aw zong kha a ka theihter. Kha hnu lawng khan aw kan Pathian hi a nungmi pei a si ko hi ti kai fian hnun khan cun ka thlarau mit hi a var le mi ka huatmi vialte kha ai ka zaang an hei fa tuk ning ka hei dawt tuk cang hna ning hi. Mah hin ngaihthiam vun hal zong hi ka ngamh fawn hoi lo tluk in kai phuhrung a si ko na te khan a hi ti kai phuhrunnak le ka ṭhat lonak vialte hi Bawipa nih layer timi khi Satan nih khin kan nunnak ah a kan ṭemṭuan tuk ahcun voikhat chuah ah vuk te a chuak ve lo cu a tlap tlap te khin an chuak ve cu aw. Le maka kha Bawipa nih khin thla kan vun camnak te zoh chih in khan pakhat hnu pakhat khin luatnak a rak kan pek cu. Le kei zong atu ah hin ka luat rih lomi kha a tam ngai men la zei pawl thlan si ti si ahcun zei kan ti la mah le mah i phorhlawtnak hna zong si kho men. Cucun bia mi nih bia ṭha tein chim komi ukoihnak pawl zong khi a si kho men. Cu vialte zong cu kha pawl kha cu bondage kan si cang khi, unclean spirit khan si ti lo, demon khan si ti lo, bondage kan si le kha kha cu Pathian bia in khan tei ding pawl khan si. Im kan hnu ah nukum ah ti mipi nan thinlung chungah Bawipa nih rianṭuan le nu upa hna khan nan van ka thim ve. Kha zong kha zei ruang ah dah kai tel lo ti si ahcun keimah ka zumhnak der caah khan si. Kai theih cu aw pakhatnak bibahri mi nih bia an chimmi kha ka ing kho lo kai hngalh. Pahnihnak ah ka rian a tam tuk siang kai cu le ka thinlung ah khan a khah tuk thing kai le ka duh cu mu kha tikah khan a si kho la lo ka ti le kai let mi kha si ko cu. Ka chim duhnak cu kha kha Bawipa rak i bochan ning law hei kal ning law Bawipa nih ti a ka bawmh ko hnga na tem Bawipa ka rak i bochan ngam lo caah khan ka zumhnak a rak der caah khan ka rak i timh lonak caah khan si le cu zong cu cu hmanh cu nu pa pawl nih nan ka theihthiam le Sofia nu nan ka ti le ka inn ah nan hong ka len le siang ka kainak ding caah laksawng ti hna nan ka pek chin chap cu aw ka pawl hna kha ngaihthlem si ko cu kei ka caah cun a si ko natin nan ka ngaihthiamnak vialte kha Bawipa nih a theih la le keimah pumpak caah atu cu ka kai cuahmah mi ka herh tuk mi kha a si ko a si ko natein khan ka pawngkam ka innchungkhar ca hna cun a ṭhahnem ve mi tal khi a va si te ko la ti zong khi van chim ta kha ka duh le khika te khin a donghnak te van zoh ta hna usih law ti ka duhmi cu Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi than awkah a kan thimmi kan si. Zei ruangah dah a kan thim? Cucu si ko. Nangmah thim hnawhchan na sinak cu na miphun na ram caah khan a si hrimhrim men la lo. Ka inn na innchungkhar ca te lawng zongah a si kho men la lo. Bawipa dawtnak a thei ve rih lomi na pawngkam ca zong khan a si kho men ti zong kha van chim ka duh. I a pahnihnak khan thi le sa si loin mit nih kan hmuh lomi thlarau ral tu hi do ko hna usih. Cucu zeitindah kan doh hna lai? Pathian ralthuam a simi in kan doh hna lai. Pathian bia le thlacamnak in kan doh hna lai. Cucun a pathumnak ah khin nifatin tein Bawipa nih a kan thim hnawhchan cu Bawipa lunglawmhtertu ding si awkah khan a si. Bawipa cu zeitik ah dah lung kan lawmhter? Luka thawngṭha 10:21 ah kan hmuhmi cu Bawipa Jesuh nih 72 hna kha va kal u, va tuah u a timi kha anmah sining i zoh loin Bawipa nih a ti cu teh tiah an kal le an tuahmi ah khan Bawipa kha rak i lawm. Kannih zong atu ah tukum ah hin CBC USA nubu training kan nei la cu mu kan chairman hna nih Viber in he van au la nu pa pawl nih an au la van chuak u law hla kan cawng hna lai an ti la kan chuah lomi cu Pathian aw kan ngai lo tinak si ko cu chuak hna u si tukum te lawng dawh si ko cu khate ah kan vun chap ka duhmi cu vancung ah khin nizan ah kan chairman nu nih ka hni khate chimmi cu vancung ah khin a group group in kan kai te la lo cu aw pumpak ten do kan kai te la cu khi tikah khin nang zeidah na tuahmi um ka caah zei thlen in tuarmi um tiah kan hal te la le zeidah kan i chim ve te hnga i rian hme tete ṭuan duhnak thinlung ngei u tiah Bawipa nih a kan ti bantukin khan inn ah um i chungkhar le he tel ṭhipṭhep te um kan duh lio te zongah chuah i hla kan cawnmi te zong kha Bawipa rian ṭuan pakhat si cu aw kha pakhat khat nangmah solo kan in thiah kho aw ti e ti thiam lo bu zongah kan sak ṭial mal mi te kha Bawipa ko awnak si ko cu. Cu lo i hnu ah kan pil peng si si ahcun Bawipa ai lawm lo sual la dakaw. Bawipa ai lawm lo sual ahcun kan fak sual la dakaw ti zong khi van chim ta ka duh. I atu chung zong ah khan hmai zarh zong in khan zarh nawlh tiang zarh zarh riat te lawng caan kan nei acting song le hla cawnnak ding caah hin mu kha chung te zong khan chuak ko hna usih zaangfah kan nawl hna keimah hrimhrim zong nih sullam a nei tuk hringhran Bawipa ca kan tuahmi hi Bawipa nih a laka a siter hrimhrim la lo kan fale ca zong nih thluachuah an hmuh lai i kanmah pumpak zong luatnak kan hmuh lai keimah pumpak lila zong hi mission pawl nih mission pumhnak in hlasak tete hna nan ka thiahnak thlacam tete hna nan ka thiahnak ka luat lo bupi in an ka thiah cu te tiah caan tlolh duh loin ka hong dir i ka hman ve nak tein Bawipa nih a ka ṭhanghmi te kha ka si ko cucu nan ka hmuh ko i tu hnu zongah kan aho paoh i zuam ko hna usih ti te kha van chim ka duh le a donghnak te ah van nawl ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a kan khamhmi kan sinak kha kan zumh i kan zumh lawng si loin a kan fialmi kan tuah tikah hin Bawipa hi ai lawm hrimhrim. Bawipa lunglawmhtertu si ko hna usih law cucu Pathian nih a kan thim hnawhchan kha a si ee. Bawipa cawhnuk Jael nih cun Sisera ralpa kha zeitindah a tei khawh? Cawhnuk in a tei. A hngilhter hnuah khan vailam khenhchihnak thlamfung khenhnak le sobul in a tei bantuk te khan sualnak timi hi kan thih bak a hau kan taksa duhnak hi kan thih lawnglawng ah hin Bawipa sunparnak kha kan nun ah hin a lang ko la ti kha kan chim khawh tawk siseh law ka palh sualmi tampi um lai rak Bawi Jesuh Khrih min hong ka ngaithiam u law a ṭhami ka hni khat kan i lawipi khawh ding hna um si si ahcun Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kai lawm tuk. Kan i lawm tuk hringhran tuni ah Bawipa nih a kan umpi i amah thangṭhatnak hmun ah kan rak rat i caan kan ot in siseh kan hramthok in a dih dongh tiang Bawipa nih lam a kan hruai ca khan Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hika ah thawngṭha kan chimtu Sofia nu zong atu a voikhatnak te thawngṭha chim kha a si caah Bawipa nih a umpi i a chim zong a chim khawh taktak hmailei caan zong Bawipa nih hmang chin selaw kan Khrihfabu ca siseh midang tampi a luat lomi hna ca luatnak a petu ah hmang chinchin ko seh timi te zong kha van chim ta ka duh. Tuzing caan ah caan hmangtu dihlak nan dihlak cung lunglawmnak tampi kan ngei ti zong kha van chim ka duh. Atu cu kan pum donghnak sang lai i kan zapi tein kan dir hna lai i hla kan sak dih tikah kan pastor pa thluachuah peknak in kan pumnak caan kan donghter lai. Sualnak lamzul mi vialte hna Bawipa nan zun ahcun ding tein. Tangthiang ah a rak chuak khomi fanu fapa kan dihlak siseh, tuchun caan ah ECBC Nubu Sunday sunglawi te le a thawngṭha ai hrawmmi kan dihlak cungah zungzal a dong lomi Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamhnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.